Te tataro. N te ingabong aio, ti a butiia te Minita n te MISE, Honourable Tekeeua Tarati, bwa e a kairira n ara taromauri n te ingabong aio. Te Minita. Ti a tataro. Tamara ae te Atua moan te mwaaka, ti bobaraaki i matam n te tai n te ingabong aei, ao ti neboiko ma ni kaitauko ibukin teimatoan am akoi ao am tangira nakoira kakawakinara man te tairiki ae ti a nako ni karokoa ti a manga roko n te ingabong aei. Imwain ae ti waakina ara bowi Tamara, ao ti butiiko iroun Tamneim bwa N na raonira ma i rarikira ni karokoa tokin te bong aei. Anganira iango ma wanawana ae ti na kona ni kamanerai ibukin tibwangara are ko mwiakoira iai ibukin ara botannaomata ibukin Kiribati. Natim ngaira ae ti kekeiaki, ao ti nakoim aikai ma te nanorinano n Natim are Iesu Kristo. Ao ti a boti nanora n ana tataro te Uea are ti a reireira. Tamara are i karawa, e tabuaki aram, e roko ueam, e tauaki am taeka i aon te aba n aron tauana i karawa. Ira nakon te kaririaki man te buaka. Am bwai te uea, te mwaaka ao te neboaki n aki toki. Amen. Kanga rinanoan ana kanoa te tautaeka mairoun His Excellency te Beretitenti. Ai, ao ara kanoan ana order paper, ana katanoata te Beretitenti, His Excellency te Beretitenti, Taneti Maamau, Beretitenti. Ko rabwa te Speaker ae ko karineaki, n reitaki ma te Clerk ae te table, ao ai bon kaain te Parliament, n reitaki ma te Kauoman ni Beretitenti, Minita, te Leader n te Kaitara, taan tei aika kam bane ni karineaki man baati aika kakaokoro, ao ai bon taan ongora kaain ara abara ae Kiribati. N aran ara Uea kam na bane ni mauri. Te kanakoa te Speaker, I a nakon naba are kanoan te wiki aei, ti boong ngkana a na bitaki. Are bon te bong ae te Moanibong aei, ao boni 2 ngkoa te bira kanoana. Ao teuana iaon te manga katau mwane ke te Supplementary Appropriation Bill 2026, ao te kauoua ni bira te Leadership Code of Conduct. Ao n aron te bitaki ngkanne, e a manga karaiaki te bira, ke te bira iaon te Leadership Code of Conduct, ni kanakoaki man te Moanibong are te bong aei nakon te Kaabong. Ao te Kaabong uoua bira aike kanoana. Bwa teuana te Supplementary Appropriation Bill 2026 ke te manga katau mwane ibukin te ririki aei, ao te kauoua te Cyber Security Bill 2025 ke te bira ibukin katanara man ana urubwai te internet, ke te taan burakiako iaon te internet. Ao ngkanne ai te katenua ngkanne ni bira ae a mwaing nako ana ngkanne, n aron are kam a manga noria n ami Revised Order of Government Business, ai te Leadership Code of Conduct Amendment Bill 2025. Ke te bira, te onoono nakon te bira ibukia taani kairiri, 2025. Ao ti akanne ngkanne bitaki te Moanibong ae ara bong aei, ai tiaki uoua te bira bwa ti teuana, ao e a mwaing nakon te Kaabong are uoua ngkoa te bira, e a raka bwa ai tenua, ai tenua te bira. Ao tao akana nikiran boong akana nikirana a tiku n aroia te Speaker ae ko karineaki. Ao n reitaki ma taan tei, kam rabwa. Ko rabwa Beretitenti. Ao ngkanne ti a nakon kanoan ara order paper, ngkanne te bira ane tokai i matami anne bon te manga katau mwane, ao aio ngkanne are e na tabekaki iroun te Kauoman ni Beretitenti, are bon te Minita mai ibukin te Botaki ni Mwakuri ibukin te Mwane ao Babaire ni Karikirake, ae Honourable Doctor Teuea Toatu. Te Kauoman ni Beretitenti. Bati n rabwa, Honourable Speaker. E kakawaki ae ti na butimwaea te ingabong ae tamaroa aio ma te bwanaa ni kamauri nakoira ni kabane. Ni moa nakoim Honourable Speaker ma am taani mwakuri, te Beretitenti ae karineaki, Minita aika karineaki, taan tei aika karineaki, ao ai bon kaain Kiribati ao taan ongora ni kabane. I a reitaki ma kaain abau Abaiang ao raou n tia tei ni kamauringkami n bwanaan te marurung ao n ana tangira Tamara are i karawa. Kam na bane ni mauri. Honourable Speaker, I nang kukurei n te ingabong aei n tabeka te moan katau mwane ibukin 2026. Te ikota ni manga katau mwane n te tai aio bon mwaitina 8.48 te mirion. Te manga katau mwane aio, Honourable Speaker, e karaoaki i aan mwakau n te Tia Maungatabu n rekereke ma aron karaoan te katau mwane ngkana e aki tau n aron are e tia ni kabwatia te mwane ma te maungatabu aio. N te tai aio, Honourable Speaker, ao n aron ae I taekinna, te ikota ni manga katau mwane ibukin te ririki aio ae 8.48 te mirion, e boni bauti n ririki aika uoua bwa 2025 ao 2026. Ibukin 2025, ao te manga katau mwane are karaoaki iai te mwaiti ae 5.56 te mirion are kaineti ma aron manga turabuan riki te mwane n aki mwakuri ke tao te SFU n arana ti ataia, are kabwakaki inanon te namwakaina ae Ritemba. E reke aio, Honourable Speaker, n aron ae I taekinna, ibukin aki taun te kataunare are moan karaoaki are mwaitina 25 te mirion, ae kuneaki bwa e na manga kainnanoaki riki te mwaiti ae 5.58 te mirion. Aio ae ti kanakoa i aan mwakau i aan te contingency warrant inanon te namwakaina n aron ae I taekinna, Ritemba. I taku bwa ti bon nang kukurei bwa e kakawaki ara botannaomata ake tao ngaia are a teimatoa n onimakina te mwane aei bwa buokan marurungiia ao maiuia aia utu. Iai naba ngkanne te mwaiti ae 2.92 te mirion are e reke man te mwaiti ae 2.8 te mirion ibukin karakaan te ritin aba are e a tia ni kabwakaki inanon te ririki aio, te mwaiti ae 2.8 te mirion. Ao aio, Honourable Speaker, n aron ae ataaki, aio are bon kabaean tautaeka teuana ma teuana bwa ni katoa kanoan ururing, I taku bwa ni katoa ngke 5 te ririki ma I taku bwa e mena nakon 3 te ririki, ao e na riai n iai te review ae na karaoaki ma taan tia abaaba ibukin manga taraan riki te karakaan ritin abaia, boon ritin abaia. Ao mwin te kaawa aio, ao mwin te reitaki are ma taan tia abaaba i Tarawa ao i abamwakoro are karaoia te tabo ni mwakuri are tabena te MELAD, ao e kuneaki bwa e a riai ni karaoaki te raka iaon te riti. Ao te raka are karaoaki, e karaoaki n aron aio mwin tain baire bwa 36.7%, te raka are e na nako ibukin tain commercial lands. 22.2% ibukin tain residential. Ao 33% ibukin tain riti, te outer lands, ke tao n abamwakoro. Te mwaiti anne are ngaia are a karekea ngkanne te manga tangiran te manga katau mwane, ke tao te ikota riki nakon te katau mwane are e a tia ni kabwataki, te mwaiti ae 2.8 te mirion. Ao aio are e kabwakaki inanon Tianuare n te ririki aio i aan abamwakau, mwaakan te Minita n te mwane are te contingency warrant. Iai naba ngkanne te manga teraka ni katau mwane n te ririki aio, te mwaiti ae 66,400 721. Aio ae irekereke ma buokan kabutan ara waaki te Leadership Commission. Ao I taku bwa anne, tao bon te mwaiti ae kanga e aki nang tara, bwa are kanga bon ti ibukin te kabwarabwaraan, buokan riki mwakurian ana mwakuri te Leadership Commission. Te Kauoman, N na butiko iai, ti mai iai te point of order, iai te tua ae uruakaki te tia tei ae ko karineaki. Tia tei ae karineaki mai Marakei temanna. Ko rabwa te Speaker, ao I ti kan kaeta raoi ana ware ma ara ware bwa ngaira iroura 8.5. Ma e aki toki n taekina 8.4. Anne te kaokoro n anne. I taku bwa e rarei, ai tao e a boni kona n anga kaetia te rarana te Kauoman ni Beretitenti ngkana e roko n ana tai. Te Kauoman ni Beretitenti. E rabwa, e rabwa ana mena te tia tei ae karineaki. E koaua tao n au beba aio tao iai, are bon 8.8, tao koaua ae bon nakon tetimare 5, ma bon etina raoi 8.52 te mirion, e koaua. N na butiia riki au tia mwakuri bwa a na riai ni kaekaeta riki aia ware. Ao ngkanne, man te, tera ngkanne. I taetae ngkoa iaon te Leadership Commission ke, iaon ana manga katau mwane te Leadership Commission are te 66,701. Aron kabwabwaraan te manga tangiraki n te mwane anne. Kanga tao a na bon ti ibukin te ongora. 12,674 ibukin te kabwaka, aia bwakabwai kamitina. Tao te public. 2001 te kaintabwi, te KPF. 6,500 ibukin aia iti, te electricity, ao 3,600 ibukin te hire, te permanent hire mairoun te PVU, ao 1,060 ibukin te itoman n te internet. Te kantoka nako aonnaba, 4,452. Te mwane ni mwaane nako aonnaba, aio te per diem, 4,900. Boon te bwaa ni kaitara te kerake ae bwainaki ngkai n te mwaiti ae 2,840. Boon baoia kamitina ni karaoan tabeia i aonnaba, 1,025. Te mwane ni mwananga nako tinaniku Kiribati ke tao external travel, 12,130. Te kantoka nako tinaniku Kiribati, aio are bon te mwane ae I taekinna ibukin te per diem, aio ngkanne ibukin ti boon te kantoka, 8,670. Ao te mwane ni katantan n tain te mwananga, kanga te insurance n aron ae ti bon ataia, 540. Ao ngaia are a karekea te ikota ngkanne, te mwane ae manga tangiraki riki ae mwaitina 66,701. Ao man te mwaiti anne, iai te bwai ae ti aranna bwa te statutory expenditure, ke, are ngaia are e aki tangira ana kabaati ke tao ana appropriation te auti aio. Te Speaker, imwin taian manga katau mwane aikai ibukin ririki aika uoua aikai, ao aio ngkanne aron bitakin waare ni katau mwane ibukin te ririki 2025 ao 2026. Man te mwaiti ni manga katau mwane ae 5.5 te mirion, ao e kerake te ikota ni katau mwane nakon te mwaiti ae inanon te ikota ni katau mwane ibukin te ririki 2026, 2025, are e a tia ni kabwataki, e raka ngkanne nakon 403.254 te mirion. Te kerake ae 1.1% man te moan mwaiti ae te original budget ae kabwataki ibukin 2025. Ibukini ngkanne te katau mwane 2026, ao mai mwin te katau mwane aio, te manga katau mwane aio ae mwaitina 2.9 te mirion, ao e na kerake te ikota ni katau mwane nakon te mwaiti ae 452.879 te mirion ke 7%. E ngae n anne ao e kakawaki bwa e na matata bwa mwaiti aika maneweaki aikai ngkana e na iai rotakin mwaitin te kabanemwane ke tao te deficit, ao a bon kona ni kaitaraaki man ana nikira ni mwane ni mwakuri te tautaeka ke tao aerenaki bwa te cash reserve, are teimatoa n raoni biribirina ngkai. Te Speaker ae ko rine, ngkai e mwaneweia te mwane ni mwakuri ke tao te cash reserve, ao ni banen te namwakaina ae Maati 2026, ao mwaitina ngkai bon 251.9 te mirion. Aio are e reke mai aia balance accounts aika nambwa 1, 3, sweep account ao te State Street account. Ni kaineti ma te kainibaire ibukin te katau mwane, ke tao n aron ae I tataekina n au budget speech ae te fiscal responsibility ratio, ao te mwaiti aio e bon rangi n tau ibukin kaiteraan keraken te kabanemwane n te ririki aio bwa e riaon 3 te namwakaina. N reitaki ma anne ao biribirin te mwane n tania, te koaua ae kakawaki naba n tataekina ngkai te mwane n tania ngkai ti a taekina aron te cash reserve. Iai teutana rotakina ngkai imwin tain kanganga aika riki n te aonnaba ngkai. E moamoa riki n irekereke ma te buaka are n te Middle East ke tao nukan mainiku. Ni banen te namwakaina ae Maati 2026, ao mwaitin ana mwane n tania Kiribati ngkai bon 1.597 te birion. Iai te kerikaki ae 2.331 ke 36 te mirion mwaitina, mwaitin te kerikaki. Te Speaker ae ko rine, te manga katau mwane aio e bon noraki riaina i aan kakoroan nanon tibwangan tautaeka nakon ana botannaomata ibukin kainnanoia n te bong teuana ma teuana. I aron tokin au maroro ao au kantaninga bwa e na boutokaaki te bira ni manga katau mwane aio ibukin te moan manga katau mwane aio i aan noran kainnanoana aika bati ibukin reitan kabutan ana waaki tautaeka n aron are e tia ni mwaneweia. Man au maroro aio te Speaker ae rine, ao I a bubuti bwa te bira ibukin te manga katau mwane 2026 e na warekaki n te moan tai. E rabwa, ao ti na bane n tekeraoi. Ko rabwa te Kauoman ni Beretitenti. Ao ngkanne ti na kanakoa nakon te Leader n te Kaitara, bon te tia tei temanna ae karineaki mai Abemama, ae Honourable Tessie Eria Lambourne. Te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, imwain ae ti kanakoa ara maroro iaon ana manga katau mwane te tautaeka are e a tia n uotaraki te Kauoman ni Beretitenti, ao ti a reitia bwanaan kamauri nakoira ni kabane. Ngaira kaain te Mwaneaba ni Maungatabu, taan rabakau aika mena i rarikira, ngke te Speaker ma kaain am taibora, kaain Kiribati ao taan ongora. Ti a bane ni moan mauri. Mauri. Ao ti karabwa te Kauoman ni kabwarabwaraan kanoan ana manga katau mwane te moan te ririki aei are e a tia n uotaraki. Te Speaker, ti karauira raoi rinanon kanoan ana manga katau mwane te tautaeka. Ao ti noria bwa are iai aika a tia ni kabonganaki ni kanoan tao te mwaaka are anganaki te Kauoman ke te Minita n te Mwane i aan te tua ni Maungatabu. Ngaia are ti nori kakawakin itera aikai ibukiia ara botannaomata. Ao ti butimwaea ana manga katau mwane ni kaineti ma itera aikanne, te Speaker. Ao tao ti na kanakoia ara maroro iaon kanoan te manga katau mwane. Ao tao bon te bwai moa ae tao ti kubanako ngaira iai bwa are ti bwa moan te ririki aei ao e a wene naba te manga katau mwane. Ao tiaki anne te bwai ae kantaningaaki ni bwaai aika ti a tarai kanoana, ao tiaki bwaai aika a na kakubanako. E tao te kanganga ae e a bon roko naba ae e aki kantaningaaki n te ririki ae nako. Ao e a roko naba te kanganga ngaia are. Ao anne bwaai ae ti kan maroroakin, ti kanga n tirobaea aron ana waaki tautaeka ni barongaan ana katau mwane. Ti noria bwa e mangaongao ao e aki barongaaki. Bwa ngkai e a rin ngkai n te moan ririki ae tibwa iraua te namwakaina, ao a riki aikai. Ao ti nori bwa iai kanoan te ririki ae nako, ao iai kanoan moan te ririki aei, ae te kanoan te naan babaire aika, tiaki babaire aika tao a kariaoki naba n te bongina. Nanona titebo ma ngaira ara koaua bwa e a kaman atai te tautaeka bwa e na kainnanoi. Ao ngkanne ngaia anne ti ara titiraki iaon aron karaoan tibwangan te Minita ke te tautaeka n ana kataumwane. Ngaira anne, ti teimatoa n uneakina ae e aki barongaki raoi ana kataumwane te tautaeka ma aron bwaai aika a na kainnanoi n te ririki ae nako ao n te ririki aei. Ao titebo ma kanoan te naan kataumwane are e a tia ni kawenei i matara. Ti a moanna n tabeaianga iai bwa bon ngaia raoi ae a kainnanoi ke tao tiaki. Ao e roko te kantaninga naba are kangai tao a bon aki raoi nang baronga aia kataumwane. Bwa a kanga n aki ataia, e kanga n te tabo ni mwakuri teuana. Ngkai titebo ma e a manga bon te kataumwane teuana ae e a manga wene i matara ibukin te aobiti anne. Tera ae riki? E aera e aki karaoaki raoi te kataumwane, barongaki kanoan te kataumwane n te ririki aei? Ibukin te ririki ae nako, ao tao iaon te, ti na bon kanakoi ara maroro iaon teuana ma teuana. Ma aikai kanga ara taratara ae tabangaki iaon ngkai te noran te manga kataumwane aei, e anganira te rongorongo ao te tamnei ae ngaira ti taku bwa e riai n aki riki. Ao ti na bon kaumaka te tautaeka, ti na kaewe nakoa bwa e na riai n taratarai raoi aron ana kabanemwane n aron ngkai e a kawenea i matara. Ao ngaia ti a kataia ae e na aki tau te manga te mwane ibukin te aki mwakuri. Ao tiaki te mwaiti ae uarereke. Te mwaiti ae 5 tabun te mirion, tiaki te mwaiti ae uarereke. Aei ngaira n ara koaua e a kaman ataia. Ma e aera ngke e aki karinna n ana manga kataumwane n te ririki ae nako? I nanon November e karina ana manga kataumwane te kauoua te tautaeka ae kabwataki i nanon Ritemba n te namwakaina anne. Ao e karina ana manga kataumwane ao akea naba iai i nanona taekan te mwane n aki mwakuri. Ao ti bon rawata ara mamaroro ikai n taai nako ibukin te naan tinetine, te naan tinetine. Ao ngkana ti nora moa te iterae bwa ti na maroroakina moa kanoan are n te ririki ae nako. Are kanoan ana contingency warrants te Minita are kanakoa n te ririki ae nako are nambwa 2. Nambwa 2 n te ririki ae nako are 5 tabun te mirion ae ngaia ngkai e a rin bwa kanoan te manga kataumwane. Bwa are anne kabaeana i aan te tua ae Maungatabu. Ngkana e kabongana te mwioko anne ke te mwaaka are anganaki man te tua ae Maungatabu, e na riai ni kawenei i matan te Mwaneaba Maungatabu te moan bowi. Ao e eti aei ara moan bowi. Ngaira ti titiraki bwa ngkana e karaua n tara kanoan ana kataumwane, ao e bon kauarerekea mwaitin ana kataumwane ibukin te aki mwakuri n te ririki ae nako. Ao i nanon ara titiraki n taai nako, ao ti aki toki n titiraki bwa e aera e a bwaka te mwane n aki mwakuri. Bwa 28 te mirion 224. Ao e aera ngkai kam kabwaka 3 te mirion bwa ai ti 25 te mirion 225. Ao kaekana e kangai, e tau, bwa iai nikiran are n te ririki ae nako, ngaia are ti a tia ni karaua n tarai, e tau. Ao e kona n nora mwin te maroro te tautaeka. Aei kanoan ara titiraki n taai nako. Ao ngke ngkai ti a noria ngaia e bon aki tau ao tiaki te mwaiti ae uarereke bwa 5 te mirion. E kanga n reke ae e aki ataia te tautaeka ae e na kainnanoa te mwaiti aei? E nga tera te kanganga? Ao tao aei ngaia ti na kaewe nakoa te tautaeka bwa iraman iai te mwane aei, e aki kabwarabwara te Kauoman bwa tao aei te naan tinetine ke tao aei bon te bwakamwane, e bon aki tau. Bwa are e rawata ake tao a manga bubua araia. Aei e nang kakawaki bwa e na kabwarabwaraki. Ngaira ngkai ti arai bon te bwakamwane are nanona e bon aki baronga raoi ana kataumwane iaon te mwane n aki mwakuri bwa e aki kawenea raoi te mwaiti anne. Ao te bwai riki ae ti titiraki bwa aei kanoan te manga kataumwane aei e kaineti ma te ririki ae nako. Ao n te ririki ae nako bon iai naba ana manga kataumwane te tautaeka ae uotiaraki nako matara. Ao e aera e aki rin anne? Ao tao irabong ke tao iraua te wiki imwina ao e a kanakoa ana contingency warrant te Minita. Anne ngaira ara titiraki, te bwai anne ti kan titiraki bwa a riai raoi ni kabarongaki raoi kanoan te naan kataumwane ibukiia ara botannaomata. Aei e rang kakawaki bwa ibukin aia mwane ara botannaomata, ti aki toki n uouotiaraki ikai, ti titiraki n taai nako n tain te kataumwane. Ao ti titiraki naba n te kataumwane ae 2025, ao anne boona ae ti anganaki. Ao e aera ngkanne ngkai e manga riki aei? I taku bwa e nang kakawaki bwa e na riai n tao ni kauringaki te tautaeka bwa titebo ma e mangaongao ngkai aron karaoan ana kataumwane. Ao ngaira bon iai ara koaua bwa ngaira iroura e aki tau mwaitin ana mwane i nanon baina n te tai are Ngaia are ti a katuka aei bwa ti a noria bwa anne raoi te titiraki, e aera e aki kabwarabwara te Kauoman bwa e aera e aki rin ngkoa te manga katau mwane te kauoua are bon iraua te namwakaina n nako. E rang kakawaki te mwane aei bwa aei bon kanoan ana berita ara tautaeka ma ara botannaomata. Ao aei teuana te bwakamwane nakoia ara botannaomata ae tao e tuai man mwengaraoi raoi aron te bwakamwane bwa n taai nako a bae n iai tao te tangitang mairouia ara botannaomata. E aera ngaia e manga akea arau. Ao are e na rin ningai te tinetine anne. Ao ngkai imwin te manga katau mwane aei, akea te rongorongo bwa ngkai imwin te bwakamwane, te mwane n 5 tabun te mirion anne, akea ngkai te naan tinetine. Bwa ara botannaomata a bon teimatoa naba n tuangira bwa e bon tuai man itiaki mwin aia tinetine. Ao tao aei tao e a manga bon karaoa n taraia riki te tautaeka. Bwa e kakawaki ae tibwangan tautaeka, ti karabwa ngkai e kawenei i matara bwa ngaia e bon kainnanoia. Ma ti anne ngaira ara titiraki bwa e aera ko a kaman karokoa i matara, ao aei kanoan te ririki ae nako. Anne te mwane n aki mwakuri. Te mwane n aki mwakuri te Speaker. Tao aei bwaai ae ti nori ae kanoan te ririki ae nako ti aki ota iai. Bwa e aera ngke e na aki kona ni kaman karaoaki. Ao e airi ngkai bwa are e a tia ni kabonganaki. I taku tao e matata ara koaua ara uneaki iaon anne te Speaker. Ngkana ti a manga tara te lease, e aki maan imwin kabwatan te katau mwane ibukin te ririki aei. Ao e a reke naba aei. Bwa te lease n te ririki aei a tibwabwaka inanon Beberuare. Ao aei a bon titiraki naba te botannaomata bwa e aera ngkai e rangi n rimwi te lease. A taneiai n are tao e aki bwi Tianuare ao e a bwaka naba aia lease. Ao a titiraki e aera ngkai e a tuai man bwaka te lease. Ao ti a kataia tao e tuai koro mwanena ke e aera ngkanne, tera te kabwarabwara. Ngaira aei ara taeka nakoia raoi. Tao iai te kanganga n te mwane. Akea riki te bwai ae ngaira iroura bwa are a tia ni wene. A tia ni wene te naan katau mwane inanon bain te tautaeka bwa are e a tia ni kabwataki ikai. Ao ngaia, ngkai nanona ti te bo ma ni moan te ririki aei, ao te tautaeka e a tibwa karaua n iangoia bwa tao ti nang karaka te lease. Te process te Speaker ae ti uneakinna bwa e a tia te katau mwane ibukin te ririki aei. E aera e aki kaman karina aei te tautaeka? E aki ata tibwangana aei. Te tibwanga i aan te tua, te Rent Review Ordinance cap 20. E rangi ni matata bwa ni katoa tenua te ririki e a tia ni bitaki. Ao e na riai te tautaeka ae kabaeaki te tautaeka bwa e na karaua rinanon ana lease are e kakabwaka nakoia taan abaaba ni katoa tenua te ririki. Ao a bon titiraki naba taan abaaba bwa n aia tau mwin ware ao tao ai onoua te ririki ao e tuai man karaoaki te review. Ke ngkana iai, a aki ataia. Ngaia tao aei te titiraki ae anganaki te tautaeka, ao tao e kangai tao ti nang kakerakea. Ao aei ngaira ti taku bwa e mangaongao te tautaeka, e aki barongaki. Bwa aei te kainibaire ae rang kakawaki. Ao e aki rin te katau mwane n te ririki aei ngke e uotaraki ana katau mwane nakoira n te ririki ae nako n Ritemba. E aki rin iai. Bukin tera ngkai e aki rin anne? Anne raoi bon te titiraki. Ao ti kubanako ngke e kangai aomata, e a raka te lease. Ao ngai I kangai nakoia, e aki raka te lease bwa akea rakan te lease n te katau mwane. Ao bon koaua bwa are bon akea. Ma ngkai e a raka. Ao ti nora, eti ngkai e raka, e a kanga n raka? Iai te karaba. Tao a karaba kaain te tautaeka bwa a aki kan atai, e a kan ataaki. Aei tabem te tautaeka. Nanona ko aki kirati. Ko a mabubu ngkai bwa ko a kakarabai kanoan am kainibaire ibukin te botannaomata. Ao angare te Speaker. Angare bwa are kanga a bwain takakaro ngkai aron te naan waaki. Bwa tiaki bwain takakaro, riai n aki bwain takakaroaki aron te lease. Bwa a na riai n anganaki aomata a na tuangaki bwa aei. Ao riki ngaira kaain te Maneaba ni Maungatabu. Taiaoka te Speaker, iai, e a bon kakarongoa te Minita n te onnaoraki. Ae kakawakina te rau, te taan aki maroro. Ngaia. Te Te Leader n te Kaitara, I a butiengkami riki, kakawakina te rau. Bon te Minita, ao te Minita n te Aono n Raina, ngaia taan kakarongoa te Speaker. Ko na butiko n tataraia riki. Anne te Speaker ae nang kakawaki bwa a na riai ni kaweneaki i matan te Maneaba ni Maungatabu kanoan te katau mwane. Ao angare ngkai a kuba nako aomata ngke e raka te katau mwane. E raka te lease ao akea te katau mwane. Tera nanon aei? E aera e a bon aki kirati ana waaki ao e aera n aki barongaki? Tao iai aia tabeaianga ngaia are tao e aera a kaman tobwai aia kanganga ara tia abaaba. Tao kanga ti a kakoroa raoi boona. Ngaira anne ara, tao iai te kanganga te mwane ma tataninga bwa e tuai bwaka te lease. Anne i aon te lease e nangi matata. Teuana te bwai ae a uneaki taan abaaba. Tao ngkai e raka te lease, e rabwa bwa iai teutana te raka. Ma te bwai ae a uneuneakina taan abaaba bwa are iai kabaean te tautaeka bwa e na karaoa tera, e karaoa raoi te kamatebwai i aon ana value tera te aba. Iraua raoi boon te aba, ke kanga te mwane ae kanga e katau ibukin boon te aba, ke ana value te aba, ae e na riai n anganaki n te ririki teuana ma teuana. Ao ngaia anne katoa tenua te ririki e riai ni karaoaki aei. Ao taan abaaba a aki toki n uneuneakina ni kangai, e aera ngkai te raka e na riai n ira naba aron bibitakin tao te maiu, ke tao aron rikiraken tera, tao ana value tao te bwai i aon Kiribati. Anne, bwa tao e aki kabwarabwara te Kauoman ni Beretitenti bwa e kanga angan karakaan te mwane aei, tao e bon iai te valuation ae a karaoia. Ae kanga a roko i aonnaba ke kanga aron te valuation. Bwa tao teuana aia, tao aia titiraki kaain abara ae Abemama, tao I bon kona n taekinna bwa are aei a bon uotia rake nakoiu. Ao a kangai, e aera ngaira ara lease e bon aki kona n noraki ae e na titebo ma te aba i aon Tarawa. E aera e na uarereke tao kakawakin abara nakon are i Tarawa. Ao ngkai e raka boon te tine, ao ti aki kona ni karekei been man aba ake a ritinaki, are a kabonganaki ngkai iroun te tautaeka. E a kona n taraaki te itera aei i aon te valuation. Ao tao anne te process ae e nang kakawaki bwa e na taraia naba te tautaeka. Bwa tao bon aei teuana tera te bwai ae e na taraaki bwa ngkana arona bwa kaubwain te tia abaaba are tao e aki reke irouna man abana bwa are a kabonganaki, e na karauaki raoi n rinanoaki. Ao tao i Tarawa tao e nang kakaraoaki riki i Tarawa. Ma i aon abamwakoro e na riai naba ni karaoaki. Ao aei bon aia titiraki kaain Abemama ae a anganai. Ao ngai I taku tao are e na bon tiku iroun te tautaeka ma e eti, ti tuai, kanga I a kataia n aron au atatai bwa e a tia ni kakaraoaki are taraaki. Ti a kataia bwa e tuai karaoa ana ra, n aron otara, akea te review ngkai e tia ni karaoaki. Ngaia are akea n te katau mwane rakan tera te lease n te ririki aei. Anne inanon te ririki aei ae I kaongora iai. Ao ngaia anne teuana te, ngkai ti maroroakina taekan rakan te manga katau mwane ibukin te lease n te aba. Ao I taku bwa ti karabwarabwa nakon te tautaeka bwa are bon iai kanoan ana mwioko. Ma ti na bubuti bwa e na karauaki, e kanga raoi aron karaoan aei. Ngkai ti tebo ma tao ngkai e a baireia naba ti a karaka te lease ao e a karakaki naba. Tera raoi te mwakuri ae karaoaki imwain ae karaoaki aei? Bwa are a na riai n ota iai ara botannaomata. Ao a na aki kubanakoaki n aron are a kubanako ma a kukurei ma a taku bwa ai bon aei e bon tau ibukin abara. Ao anne teuana, tao teuana te katoto ae I kabongana man abara ae Abemama iaon tera aron kataraakin te raka aei. E noraki aron naba ana value aba i aonnaba. Ao riki ngkai tao abara teuana te aba ae nang korakora iai tera te karekemwane man te ben. Ao anne teuana kaubwaia kaain Abemama ae a kangai ao ngaira ti are, are a kabonganaki abara, e taraaki te itera anne bwa are nanona iraua ara karekemwane n e a bua n te ririki. Ao e na taraaki bwa e bon tau ae te mwaiti ae ti anganaki bwa ngaira iroura e aki tau. E na riai riki n, ma anne e kakawaki bwa e na kabwarabwara te tautaeka bwa e aera e rau nanoia taan abaaba. Bwa ngaia ae ti bon tara naba te itera anne. E a kaekaki naba aia titiraki kaain abara iai. Te land rent. Aei ae teuana kanoan ana karekemwane ke tao te kabouan mwin aban te botannaomata. Ao tao teuana naba te bwai ane e reke naba manga tain kauringakina ke tao ibukiia, tao ibukin te naan aba ake a aikoa kamanenaaki iroun te tautaeka. Ke tao ai akea ana iango bwa e na kamanenai. Kanga ti tabo ma e a tia n waaki ngkai tao ana kamatebwai iaon te itera aei, I taku bwa e a tia ngkoa ni butimwaea te kaoti iaon aei n ririki n ana term ae nako. Ke ao ti tuai ongora. Tao aei naba kanoan ngkai tao te maroro iaon te manga katau mwane aei ao tera aron ana iango te tautaeka iaon aba ikanne. Ke ao tao naba, tao tabeua are e kaetieti te tautaeka. Ke ti tuai ongo bwa e uara ngkai aban te tautaeka ke aba ake e ritin te tautaeka. Akea. Iai te naan ra, tao te naan kanganga iai ae tao a na kona n tobwaaki naba i aan te rent ke te kabanemwane ibukin te aba. Aikanne kanoan tao ara maroro iaon anne te land rent. I taku bwa e nang matata ara titiraki bwa e aera ngkai moan te ririki ae e a rin aei, e aera e a kaman rin inanon ana katau mwane are e anganira ibukin te ririki aei. Iaon te katau mwane anne kanga e kaineti ma teuana te rabwata ni mwakuri ae te Leadership Commission. Te Leadership Commission ngkai e bubuti 66,000. Ti tarai kanoan te manga katau mwane aikai are e na manga bon iai tain te kabwarabwara n te komete. Ma ti nori kanoana ao ti aki bwaai aika a kakubanako. Bwaai aikai, bwaai aika kanoan te manga katau mwane, bwaai aika aki noraki bwa ngaia ti a kataia ngaia e a raka boon te iti. Ke kanga taekan ni waaki anne. Ao ngke ti titiraki bwa are bon raka ana katau mwane naba te botaki ni mwakuri aei ibukin te iti. Ao ti titiraki e raka iaon, e raka aua tabun te nga. Ao ngke ti titiraki ni kanoan te katau mwane n te ririki aei ao te kabwarabwara are ti anganaki ngaia are ti eti. Aei a raka te naan katau mwane iaon boon te iti bwa are bukin e raka ngaia, e raoiroi anne. Ao ngkai ngke e a manga roko naba i matana, tera ae riki? E aera ngkai e aki naba tau ngkai aei ni moan te ririki? E a bane nanona ngkai, e a bane ana katau mwane te botaki ni mwakuri aei are 16,200 te tara are ti a tia n anganna ibukin kabutan ana waaki n te ririki aei. E a tia ni bane. Bwa are ngkana e roko i matara e aki tau. E a tia ni kakoauaki bwa e aki tau. Ao tao aei kanoan te kabwarabwara ma aei e aki naba bwarabwara. Tera raoi ana kanga te aobiti aei ngkai? Ai kanga ai bon angiina kanoan ana katau mwane, a manga bubuti karakana. E tibwa iraua te namwakaina n te ririki aei ae e a waaki ma ana katau mwane ae boou, ao e aera ngkai e tangira naba ae e na manga karakaki? Aikanne e rangi n, ti kan bane n tarai ni kabane, tiaki bwaai aika a kakubanako. Ao ti tabo ma aei naba, e aki naba nang barongaki te katau mwane aei. Ao nanona e karinna te tautaeka n ana katau mwane ao e aki naba barongaki, e aki barongaki. E aki barongaki. Bwa ngaia a aki ataia ae e aki tau. Nanona are e karakaki ibukin te iti, e bon aki naba tau. E aera e aki tau? Ke e aki kabwarabwaraki, tao iai bwaai aika raka bwa aei te kabwarabwara ti anganaki bukin are e a raka boon ana iti te PUB. Tiaki te bwai ae e karina. E tao e a tibwa raka ni moan te ririki aei, ngaia are e aki tauraoi iai te botaki ni mwakuri aei. Ngaia are ngkai ti kona ni butimwaea anne. Ao ti a bane n tarai naba. Ke ao ti uringa bwa ti bon titiraki naba ngkana ti nora are te manga katau mwane iaon booia ao aia KPF, kamitina ake uoman. Bwa are bon iein te katau mwane, bwa are iai n te ER. Ao ti bon titiraki. Ao ti tuangaki bwa e tau aei bwa are kanga te kaeka ae ti anganganaki ngkana e tau te bwakabwai aei, kam a tia raoi n taraia, e aera kanga iai te kaokoro. Ao ti tuangaki, e tau bwa are bukin are ngaia iai are akea kaaina ao e tuai teirake, ngaia e raoiroi anne. Ma n te tabo ni mwakuri aei, e koaua bwa e aki ataia te tautaeka, boni ngaiia ae a rineia te naan kamitina, a aki ataia ae a tia n rineia kamitina. Ao a aki ataia ae ngaia tao iai tenua te namwakaina ae akea iai aia bwakabwai. Anne ara titiraki bwa e a bon rangi ni mangaongao ana katau mwane ara tautaeka aei. E aki naba ataia, e aki tau buaia ana aomata ae bon ataia ataei ni kateirakeia. Aikai e nangi rawata, ngaia ti bon rinanona ni kabane, ti manga titiraki. Ao ngkai e nangi tikiraoi bwa are tao bon iai te nang kabanemwane tao e noria te aobiti aei bwa e na riai n nako aon aba ake iai aia kataneiai kaain aia aobiti. E aera e aki kaman noraki aei ni karaoan te kataumwane? E kanga raoi aron te barongaan te kataumwane man te naan botaki ni mwakuri? Tiaki ae e riai ni kaman tia n rin aei. Tera te bwai ae e nang karina, ae e nang kawaekoaki, e riai ni karinaki ngkai? Ao ti na kana titiraki bwa a bane mwane aikai. A bane ngkai kataumwane aika a tia n angan te aobiti aei, akana ni kabane akana mwakoro i aan te manga kataumwane aei. E aki taekinna te Kauoman ae a bane. Bwa are ngkana a bane ke tao e aki tau, e a kaman kakoauaki e aki tau. Ke tao e eti, tao aei te moan tai, te naan mwamwananga, kanoan te mwakuri n te ririki aei. Kanoan te mwakuri n te ririki aei, e aera ngkai e aki kaman noraki? E kanga ni katauraoaki te kataumwane n te ririki aei? Tiaki ae e na riai ni karaoaki i aon te naan kanoan te mwakuri, ke tao te naan work plans. Ao tera te bitaki ke tera te mwananga nako aon aba, e a bon nang kakawaki ae e nang riai, ngkana e aki mwanenaki ngkai, ao e nang iai te kanganga ae na reke nakon karaoan tibwangan te rabwata aei. Kanga ikanne te naan, n otara ao aikai a tuai bane mwane aikai. Ara kantaninga bwa a tuai bane. Ke bwa ngkana arona bwa a bane, e bon nang buburaki aei riki ara titiraki. Ao aei e nang kakawaki, e mwaninga ni kabwarabwara te Kauoman bwa are ti na riai ni matata. Bwa ngkai bon ara titiraki, e aera ngkai e tangiraki te manga kataumwane, a bane mwane aikai? E a tia ni kakoaua te Minita bwa e aki tau mwane aikai. Ke I taku bwa are bon iai ana anga te Minita, e taani koroboki ke te antai ake a katabeaki ni karaoa raoi n tarai aia kataumwane. Ke a kona n iai te, ngkana e ngaia iai te, tera, e aki nang korakora te kakamwakuri n aei, ti a manga. Ke tao a na moa mwanangami anne bwa ti a karaoa raoi ni barongaia. Ke anne ngaira ara titiraki iaon anne te kanoan te manga kataumwane ni kaineti ma te aobiti anne teuana anne. Ngkanne ngkana ti tara kabwanina taraan ana kataumwane te tautaeka n 2025. E aki kaotia te Kauoman. Ma ngkana e taraaki ana kataumwane n tokin te ririki, ao ngkai e tarau, e deficit ana kataumwane n aron ngkai are a tia ni wene i matara, 38 te mirion te deficit. Ngkana e ikotaki ma 5 tabun te mirion, 38 te mirion. Anne e aki taekinna te Kauoman, ti taekina rakan te kabanemwane. Ao ngkanne n tokin te tai aikai ti tarataraia. Ngkana ti arangan te ririki aei, ngke e uotaraki ana kataumwane te Kauoman ao e balance. Bwa are bon balance raoi ma te mwane n tania are e butaki, are e na butaki 78 te mirion, ao aia buoka, taan buoka nakon ara kataumwane 5.9 te mirion, ao e bon balance raoi. E balance raoi bwa te deficit are imwin are ana karekemwane are bon oin korakorana, ao e bon balance raoi, bon akea. Ma ngkai nanona ngkai e a manga rin aei, ao nanona ngkanne e a manga deficit ngkanne ana kataumwane n te ririki aei, n te tai moa aei, 3.5 te mirion. 3.5 te mirion. Akea buren ae e na deficit bwa are e na, ma e na riai n ra, e oti iai bwa e aki tau ana karekemwane ni kaitarai ana kabanemwane. Ao ti teimatoa n uneakina aei bwa e aera e aki tau am karekemwane ngkai e a manga deficit am kataumwane n te ririki aei, ke e a tia ngkoa ni balance, tera am manga kaotia bwa e iai kanoan am cash reserve ma are anne e na aki kuakuaki bwa are e na tiku. Ao tera am manga ngkai? Ao tao anne ti bon teimatoa n uneakinna ngaira ara koaua ni kanganga ngkai ae e teimatoa te botannaomata ni kaitara ma ngaia bwa e bon aki tau ana mwane ni mwakuri te tautaeka. Ao ti na kaumakia, ao ti na kaewe nako bwa e na karawata riki ana kakamwakuri, bwa e na karawata riki ana karekemwane, bwa e aonga ni kona ni kaitarai ana kabanemwane n te ririki teuana ma teuana. Te ririki teuana e na tau ana karekemwane ni kaitara ana kabanemwane. Ao e aonga n aeaki naba kukua te mwane n tania bwa e na tiku ni karakaaki riki ibukin te roro ae ngkai ao te roro aika i mwaira. Taikan kanoan ara maroro te Speaker, ti kan mwanewei iaon te manga katau mwane aei. Ti nori bwa kabanemwane are a tia ni kabonganaki are iaon te mwane n aki mwakuri ao iaon te lease, aikanne a tia ni kabonganaki, a tia n nako. Bwa ti angan te Minita ara kariaia iaon kanoan ana contingency warrants are e a tia n nako bwa aikai a kakawaki. Ma are aron kawaina bwa e kanga ni kaotinakoaki ma taina anne ngkanne te bwai are ti teimatoa n ununeakinna. Ao ti teimatoa n ununeakinna naba aron ti tabo ma te tamnei ae anganira ngkai te tautaeka, ti tabo ma e a bon nang mangaongao ao e aki barongaki aron ana babaronga iaon ana katau mwane. Ao ngaira anne bukina e aki tau. Ngaia e kaman ataia, ma ngaia tatautaua bwa mwina e aki tau moa ara mwane inanon baira. Anne ti teimatoa n uneakinna n ara koaua. Ao man taeka aikai, ti butimwaea ana katau mwane te tautaeka, ao ma te naan kakaewenako ibukin barongan raoi ana katau mwane bwa rian ae a aki mangaongao aron kanoan ara katau mwane ao ara maroro inanon ara mwaneaba aei, ao tao ngaira kanoan ara kakaongora iaon ana katau mwane te tautaeka. Rabwa te Speaker, I kaitauia taan mwakuri a tia ni katauraoa kanoan ana manga katau mwane te tautaeka are uotaraki te Kauoman ni Beretitenti, Minita n te Mwane. Ti katekeraoi ara kantaninga bwa e nang nakoraoi kanoan nikiran te ririki, e nang akea riki manga te katau mwane bwa are tao nikiran ana katau mwane te tautaeka, tao e bon tii bwaai ake a bon aki kantaningaki. Tao iai te kanganga ae rotaki Kiribati, tao ti ikanne ae tao a nang roko i matara ngkai. Man taeka aikai ao ti butimwaea te manga katau mwane. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. N na nako ngkanne nakon te Minita n te Mauri, Honourable Bootii Nauan. Ko rabwa Tia Babaire, ngai bon au moan tai ni maroro, I a reitai ma kaain abau ae Tabiteuea Maiaki, mai Taku nako Tewai. Unimwaane n te ueanikai ao unaine n uean te ueanikai ao kaain Tabiteuea Maiaki ni kabane. Ni kamauriko te Speaker, te Beretitenti, te Kauoman ni Beretitenti, te Leader n te Kaitara, Minita ao ngaira aikai ni kabane. Kam na bane ni moan mauri. Ao te Speaker, N na bon aki moan tai n teirake bwa iai kanoan moan tai n teirake ma e a karekea teirakeu te Mwanewean Arau n te ingabong aio iroun te Leader n te Kaitara, te tia tei ae karineaki, Mwanewea Minita n te Kuakua. Ai I a teirake bwa N na maroro. Bon akea au kabiroro te Speaker ma tao e bon rangi ni karewerewe arau iroun te Leader n te Kaitara, ngaia e boni mwanewea naba arau, ao I bon rawata Minita aika botonimwaane naba ae kaitara, ke? E aoria ma e na kabebetea nanona te tia tei ae karineaki bwa akea au kabiroro. Tia Babaire, I a tibwa oki mai Australia, I nako ni maroro ma Australia on the foundation, ke? Ao I karoko n aia auti n tei are i Canberra, i rokon te Senate ao i rokon te House of Representative. Bon te katoki riki kabirorona nakon ara auti aei. E boni katoki kabirorona, e boni katoki kabirorona. I nakon te Senate, House of Senate, ao iraua ana tai te Speaker, ti inanon au 7 minutes arei, iraua ana tai n rorona ana taibora bwa e taninga te order man ana side arei ao ana side arei. Ngkam auti aio moan baan te nakoraoi. Tia Babaire, tao ti na karokoa ara maroro iaon te katau mwane bwa are e a oti n teirake, I a boutoka moa te katau mwane aio, I a karabwaia ana taan rabakau te Kauoman ni Beretitenti, kam na rabwa n ami mwakuri korakora ae manena ibukin Kiribati, ke? Manena ibukin Kiribati. Ao ko rabwa te Kauoman, ao e koaua kekeiaki, bwa bon arona anne. Kam karaoa ae tamaroa, kam kawenea ami ware ma ami waaki, ma ane a na kotekoteaki, ke? N anga aika kam na aki kantaningaia. Neboa naba te Uea iai. A raoiroi maroro, ke a bubuaka maroro, ke a korakora kabuakaka n taian waaki tara, neboa te Uea iai. Ti na neboa te Uea n taai nako, Tia Babaire. Tia Babaire, e kaoka au iango teuana ana motinnano te mwakoro ae rang kakateke i nanou, iaon Tarawa Teinainano. Ke, ae otan karawa. Ae kangai aia motinnano iaon aia gate ngkana ko na rin nako. Ao a kaman koroia n te tai arei. Nangoa waem te tauraoi. Ke? Nangoa waem te tauraoi. Ke? Ao I maroro ngkanne ma te taokita temanna ngkekei bwa are I mwakuri n te onnaoraki. I moan mwakuri. Ae bon ngaia ae unimwaane ao batuan te otan karawa ke tao kanga te KBC n taai akekei, ke? Ao anne aia slogan ke aia motto ae koroia n aia gate arei. Ao I taku, e aera nao ngkai ko nang bon nangoa waem te tauraoi, ke? Ao ana kabwarabwara te taokita aio, ke? E nangi teretere raoi, e taku, Ko na riai ni karaoi anuam aika raraoi ngkai n tai bwa ko na katauraoiko imwain te tai arei, e? Ko na nangoiko n te tauraoi. Bwa are ko man reirei ngkai, e roko te tai arei ko a bon bakarere naba nakon taabo tabeua, e? Ngkana ko katauraoiko raoi, ao e roko te tai arei ko bakarere naba nakon taai akei. E nang oki raoi waem n te tauraoi, e? Ao e na kauoua ni kabwarabwara te tia babaire ae boni moan te katekenano riki, e? Ao n ati bwai aikai. Ngkana ko nang rin ngkoe kaain te mwakoro ae kaain te mwakoro ae KBC, e, nakon Northern karawa. Ko na katauraoiko n angoa waem n te tauraoi. A na iai kanam, a na iai am mwane ae na tau. Bwa a na iai te takakaro ni katitika ae na waaki. Ao ngkoe, e na eti nukam. Aia, te mwakoro arei ao arei, e, mwananga, e. Ko na tauraoi. Tia babaire, ngkai e nangi bo te katabu i Marakei. Ao teuana te bwai naba ae nangi ni kakaraoaki, te katitika n tain te katabu. Ao mwakoro ni kabane man Bariti ni kabane aika a roko ni kakao, a bane n angoi waeia naba n te tauraoi. Ao ngkana e kanakoa ana kaetieti te tia babaire ae bon nang wikateke, ke, ae ana tia babaire te ebikobo n tain te katabu, a bane n tauraoi mwakoro, ke? A bane n tauraoi. Ao ngke te mwakoro, ngke te Bariti arei, 1000. E kuri n aki moti ana taetae te tia babaire, e mwananga 1000, ke? Ti nang oi waera n te tauraoi. Tia babaire, te concept anne, ke te tamnei anne, e kairaraoi ara iango nakon te kataumwane. E? Ao aio aan te kataumwane aei. Bwa ti na katauraoira nakon baika a na riki. Te mwane n aki mwakuri, e? Te riti. Ao ikanne itera aika kakawaki, tia babaire. Ao ngkana ti aki katauraoira, tia babaire, manga tera taekara ngkanne? Ao riki tao tera taekan te kauoman ma ana taan rabakau? Tia babaire, ko tekoteaki te maroro ae kangai: E aera kam aki kaman karaoia n te ririki ae nako? E aera kam a karaoia, ti ataia bwa kam kumumea te contingency warrants ma tera riki. Ma are aikai boni bwai, bon ngaia. Ao ae ti karaoia ngkai bon arona naba ngkai, tia babaire. E? E nakon te contingency ikekei ke e aera, i aan mwaakan te kauoman ma tera, ao a na babaire te cabinet, ao e a nang oki ikai. Ao e a ngaia ae ti a tabekiarake ngkai, tia babaire. Tia babaire, am maroro aika a rang kamimi n aron teuana. Kobanako, teuana mangaongao, teuana aki barongaaki. Ao ngaia ko na kobanako, te tia babaire? E aera ko na kobanako? Ko riai n aki kobanako. Ma te bwai ae kakawaki, e na aki un nanom. Ao waaki akana a na karekea te kobanako ma e raoiroi bwa e tobwaaki te kanganga, tai kobanako iai. Ma neboa te Uea. Anne raoi tokina. Tia babaire, e mwemwe naba te taeka ae kangai: Mangaongao ao aki barongaaki. E a kanga n reke te aekaki ni maroro ae ti uotarake ikai ara manga kataumwane, ao ti a aranaki bwa ti mangaongao ao ti aki barongaaki? E aera ngai I taku bwa uotakirakean te manga kataumwane kaotan te barongaaki ao te aki mangaongao, ao kaotan te toba. E? Ao a na boni manga maroro minita ake a tabe ma aikai. E? Ma te bwai teuana ae ti na ataia, tia babaire, te mwane n aki mwakuri e na boni bae ni biribirirake. Bukin tera? Iai aomata ae aki mwakuri ae manga temporary. Ao ngkana a manga temporary a manga aki reke irouia. E? N tabetai a manga mwakuri. E? N tabetai a manga aera, a manga contract. Ao akanne itera, tia babaire, ae na karekea arona. E? Tia babaire, taekinaki te riti. Ai raoiroira karakaan te riti, tia babaire. E rangi ni korakora te maningongo ae kangai, ti a riai n taraia kaain Tarawa. E? Ti a riai n taraia kaain Betio ma Tarawa ake i Tarawa. Bwa akea aia ben, ao e bon eti akea aia ben. Ma are iai aia riti. Ao e ngaia aio kanganga angan tobwakiia. E? Ao kakukureiaia kaain Tarawa. Bwa e a bon anaa arona abaia. E a bwara ni kauea. Tia babaire, e kaekaeaki te maroro are kangai, ao ngaira ake i aonnaba ao aika i Tarawa, e aera kam aki kangai? Tia babaire, ti a bon tara Tarawa ao Betio ao aonnaba. I aonnaba, I a bau are i Tabiteuea Maiaki ao i Tabiteuea Meang, e rawata te nukamotu. Ao a rawata auti ae akea kaaia bwa a bane ni mwaing nako mai nako Tarawa. I Tarawa ngkoa imwain te kainaomata ao teutana imwin te kainaomata, ngkana ko mwananga n te bus ao iai te mena ae ko roko, ko a roko n te Marenaua, ko a roko n, akea ngkai te Marenaua, tia babaire. E a kebo. Ao I taku ngaia anne bukina ae kaain Tarawa Teinainano a aki nang kaunga tomakiia ma Tarawa Teinainano bwa a ataia ae e na manga korakora naba te mwaing nako iai. Ma are aikai, tia babaire, kanoan te rikirake. Ao e a bon rangi ni kanga reke iai Tarawa bwa ai tibwangana n aron ae ana taetae te tia tei mai Tarawa Teinainano, Tarawa bwa te aba n tobwa, bwa e a tobwaia aban Kiribati ni kabane. Ngkana ko taetae ibukin Tabiteuea, iai i aon Tarawa. Ko taetae ibukin Arorae, iai i aon Tarawa. E a bane akin te aomata aikai. Ngaia are ngai, tia babaire, kanga I kuri n aki bati n tei i rarikin te maroro ae mangaongao ao e aki barongaaki. N ara katau mwane naba, tia babaire, bon akea te katau mwane n aron ara maroro ake mai mwaina. Ti na manga kaoki riki. Ngaira n ara utu, n ara mwakoro, n ara kaawa ni kabane, bon akea te aomata ae e a tia n takete raoi ana katau mwane. A na bae n iai te raka, ao a na bae n iai te ke, ao e na aki tau. Ngkana ko kona naba am katau mwane, ao ko kona ni kangai, kauarerekea. Ma inanon te tai ko a noria, e a manga roko neierei te unaine, nao. Ao kai e a manga raka ana mena neiei uarereke aio bwa e a manga, ana reirei e a manga kangai, ao teuaei e a manga kangai. Ko na manga kainnanoa, ko na manga karaka are ko a tia ni kauarerekea. Ae boni kaetan raoi te tamnei ae ti noria n te bong aei. Ao eti, n aron taraan Tianuare, ti kauarerekea tao n te ae nako taraana, n aron kabwarabwarana, tao e kona n aki tau. Ngai ti a karinna. Bon aekan raoi ana katau mwane te unaine ao te unimwaane i aan ana auti. Are e taua ni kangai bwa e mena, ao e noria, e a tibwa moa, e a tibwa ingabong, e a tibwa moa te wiki, e a tibwa moa te ririki, ao e a rawata naba te katau mwane. Au maroro teuana, tia babaire, ni kaokiokia n te katau mwane i kangai. N te ingabong, ao ko babaire n te tairiki ma neierei raom, ko wene ma ngaia i aan ami bwanga, ko kangai, ao ko anaa anne, kaain teuana anne, ko ira n uarereke anne, kangai, ao ni kangai. Ao ngke ko a uti, tia babaire, e tuai bung i matan taai, e tuai bung i taai, e tuai bua matan taai, ao e a roko neierei, nao, e nga are ko taua arei? Ngkam king, bwa ti na kauka te bwaro aei, ti na kauka te atiawa. E aki tau arei. Are ko tuangai bwa N na mena arei, e aki tau. Tera ae riki, tia babaire? Bon ana concept naba raoi te bwai ae riki n te bong aei. Ao e a uotaraki ngkai te kauoman. Anne raoi aron taraana, ao kanga ti aki kona riki ni biri nako mai iai. Ao tia babaire, te bwai ae rang kakawaki ae ngai N na katuruturua ngkai n au maroro, bwa ngkana ti kabatu ao ti kaintaningara ibukin te mwane n aki mwakuri, n aki karaoa ae tabekiarake te kauoman ngkai, ao n aki boutokaia, bwa a boutokaia, bwa n aron ae ti noria a boutokaia, bwa a ataia bwa ngkana ti aki boutokaia, tia babaire, e na tang te tia aki mwakuri, tia babaire. Ao antai ae na okiraki, tia babaire? Tao koaua, ti aki na akekei riki. Tarira ma mwanera aika karineaki ake ngaira riki, tia babaire. Ao are ngaia aio tobwakina, tia babaire. Ti karaoa aio ma te kauoman ao ana taan rabakau ibukin tobwaan aio. Bwa ngkana ti aki karaoa aio, e a kanga arona? Ao te tia babaire, e riai, anne boni ngaia, ti boutokaia ao antai manga kabuakaka? Ke? Ao ni kataia ni kanakoia ami taeka n taunari ae a na karekea te, kanga te nimatoaua man te itera teuana ma teuana. Ngai te tia babaire, ti au katamaroa ae I na tabekia n honest iai aron taraan kabwakaan te mwane n aki mwakuri. Anne ae I taku bwa ti na riai ni kanakoia ara katamaroa n taina aio, te boutoka ma te katamaroa. Bwa iai tabeman naba ngai, tia babaire, ae a bon teimatoa ni bwaka irouia te mwane n aki mwakuri ma a mwakuri. Ao anne te bwai ae ti na raraoma iai. Ao ti na kaai ngaira n tei taan tei ni kabane bwa champion ngaira ni kangai, nao, e ngae ngke I bon rangi n tataninga bwa boutoka ngke ma tera, ma e a boni bure anne. Ko riai n aki reke iroum te mwane n aki mwakuri. Ao tao ngkoe ma neierei ao neierei, ke? Ao aikai taian maroro aika a na raraoi ibukin te ibuobuoki nakon te waaki. Bwa ti boni bane ni kakoaua aio. Iai tabeman ngkai ae a manga mwane n aki mwakuri, ke? Ao ngkanne a manga contract ke a temporary. N taian karikirake bwa te bwai aio e na taraaki, aron te allowance ae bwaka aio e na taraaki ma aron are e na reke iroum. N am mwakuri n te project, n am mwakuri n te tautaeka, ke n am mwakuri n te private sector. Bwa are raon naba te bwai aio naba, te leave grant. Ai are ngke au katamaroa tia babaire, I taku bwa ti na kawenea nakon te itera aio bwa a na kataia n tara, akea tokin te tamaroa. Ao e koaua e tuai nang up to date ara data ma tera, ke? Bon anne arona. Ma ti na kakaea angan tobwakina. Ma ti nangi ni boutoka te katau mwane aio tia babaire. N aron ane e taekinaki ana mwakuri te commission, tera. E aera, iai rakan te kakamwakuri n te rabwata aio te tia babaire. Ao iai rakaia naba kaaina tabeman. Ke? E na kainnanoa rakan te allowance. Ao e na kainnanoa naba aron mwanenakin aia kakamwakuri bwa e aoria n ae teke raoi aia takete nakon aia operational plan. Bwa ngkana arona bwa ti a manga aki tobwa aio ao a aki bati n nanakoa naba, ao ti na manga karekei ara maroro ma ara tangitang ae e na manga kotokotea te Leadership Commission. Ao tera riki? Ao ai ngaia aikai naba angan tobwakin te Leadership Commission i rarikin te koaua are e raka boon te iti. Ministry ni kabane a bane ni kaitara anne. Ma iai riki aia mwakuri tabeua are ti nangi nakoa naba moa ni kangai nakon te itera bwa ti na maroro bwa ngkana iai baika a mena ao kanakoraoan bwaai ao kabwarabwaraan nako waaki ni kabane. Iai buren anne tia babaire ao are kanoan te waaki ni mwakuri. A nang kanga naba n nang kakamwakuri te koraki aikai ngkana a tauaki baia bwa e kareko aia kabanemwane. Ao are ikai tao iteran kabanemwane ae aki nori, a karini ngkai, ti na tobwai. Man tokin te tai tia babaire, iai te PAC. E na manga karaua n rinanoi waaki aikai, kabanemwane ma kabanemwane. Bwa ngkana ko a rerere ngkoe n aki mwamwakuri ao e a tata mwanangam ni manga kangai, iai te PAC. Ao anne ngkanne e a roko taina ngkanne tia babaire. Man te tai aio moa tia babaire, ti na boutoka te katau mwane n ai arona aio. Ti na riai n iangoi waera n te tauraoi n anga aika mwaiti. Ao n aki tataninga n aron are e a taku naakai bwa n tabetai ngkana ti a manga nang aki, ti a manga tataninga, a manga rio bwarantikua aika kamimi. Man au maroro aikai tia babaire, ko rabwa te Kauoman ma am staff. Ti a neboa te Uea n ana tangira ao ti a katoka aia ora ana bau Kiribati ae te mauri, te raoi tabomoa n reitaki ma ana bau ngaia te teniman temanna, te Atua te Tama ao te Nati ao te Tamnei ae Raoiroi, bwa raora n aki toki. Ko rabwa tia babaire. Ko rabwa te Minita. Iai te point of order, te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, I tii kan kaeta aron tao te taekinan au maroro ae ti a bo ma e taekinna te, e kabwarabuaka te Minita bwa kanga ti aki boutoka kanoan te manga katau mwane aei. Ti aki boutoka aron taina ma aron karaoana. Ngaia anne e na matata iai. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. Ti a maroro are imwina ngkanne bon te Minita ibukia aine, kamaiuraoi, Honourable Ruth Cross Kwansing. Te Minita. Ko rabwa te Speaker, tao imwain ae N na waaki ao ai bon te bwanaa ni kamauri nakoimi ni kabane. Moa mairoum te Speaker ae ko karineaki, ana Beretitenti ae karineaki, Kauoman, Minita, Leader n te Kaitara, taan tei, ao ai bon ngkami taan ongora, bwanaan te maiu ao te marurung ao kam na bane ni mauri. Te moanibwai te Speaker, I bon kan kaitaua te Leader n te Kaitara ibukin ana tabeka n te tai aio, ao koaua bwa ngkai a bon mwaneweaki naba kanoan ara mwakuri man te botaki ni mwakuri, te mwane n aki mwakuri, ao koaua kakawaki bwa ti na karaua ni kabwarabwara kanoan te katau mwane aio. Ao tao bon uoua te bwai ae I kan karabwa iai te Leader n te Kaitara. Teuana, tao bon te titiraki bwa e aonga n reke te kamatata iaon te bitaki aio, ao te kauoua bon norakin taian katamaroa aika kainnanoaki bwa karaua ti na karaua raoi ni maroroakini bwa e kakawaki bwa e na matata te botannaomata. Ao aio naba bon te opportunity ae e nang tamaroa. Ao tao imwain ae N na waaki ma aron barongakin te katau mwane, ao tao e kakawaki ti na tara moa taben te Ministry of Finance ae bon nang kakawaki naba, ke? N aron ae ti ataia, iai taben te Ministry of Finance ae nang kakawaki ibukin barongakin te katau mwane. Ao koaua e ngae ngke tao kam taku bwa e aki tau ao bon Kanga iai ana taeka ae aki totoki n taekinna te Kauoman ni Beretitenti ae kangai ti nang bon riai ni conservative n taai nako, ao n err on the side of caution, ke ti na karaurau n tara aron te katau mwane. Ngkana kam kaoka ami ururing nakon te katau mwane ae kabwataki n te ririki ae nako, e a boni balance raoi. Ao ngkana ko manga iangoa aron, kanga e aki rang raroa nako kamwakuran te katau mwane, ao kanga bon iangoan aron te business n taai nako, e na bon riai ni balance raoi. Ngkana arona bwa ko karaoa am katau mwane ae raka riki nakon te karekemwane, ao kanga I taku bwa e na moantaai naba n lose naba aron te business. Ao e aki naba kaokoro anne ma aron te tautaeka. E na taraaki ana karekemwane te tautaeka ao ana expenses. Te taeka are te ongeaki iaon te katau mwane. E koaua bwa anne naba ti mena naba iai inanon ara botaki ni mwakuri n taai nako. Iai ara forecast ke iai, bon iai aron te mwane, ke iai te budget are ti bon tangiria. Are bon te budget are bon ara kabanea n tamaroa. Ao anne te budget are ti tatabekia nakon te finance. Ao ngkanne te finance ngkanne e karaoa naba tabena. E na manga karaua naba n tikuna aron te tabeka anne, ke te forecast anne. Ao ni bon anganira ana kataunari naba n aron are taku bwa ti riai n nanoia, ke. Ti nora naba anne n aron rotakin te SFU ke te mwane n aki mwakuri. Ngkanne te forecast ke te kataunari are ti tabekia n 2024, ao bon te mwaiti ni mwane are bon ana bubuti te MWYSSA, 26 te mirion ao 300,000. Anne ana forecast te MWYSSA. Te forecast ke te kataunari anne, kanga tiaki te kataunari ni kamanenaanti, bwa ti bon mwakuri ma ara payment list. Ara payment list are bon araia aomata aika a mwakuri, aika a mwakoro araia i aan te mwane n aki mwakuri. Ngkanne man te kataunari anne, ao iai te kerikaaki ae 3 tabun te mirion nakon ara kataunari anne. Ao bon iai naba ana kaeka te finance iai. Ana kaeka te finance ngkanne e kangai: Iai taian returns aika tuai naba man completed man te ririki ae 2024. Ao anne ngkanne te amount ke taian returns akanne ake a na manga karika te bitaki nakon te mwane are e na manga bon oki nakon ana katau mwane te MWYSSA. Are ngaia are kakerikakaki te mwane. Ao irarikin anne ao tiaki naba tii anne bwa iai naba te kataunari bwa iai aika a na otinako man ana list te MWYSSA n te mwane n aki mwakuri. I aan bukina are tao a na bon reke aia mwakuri n te labour, a na bon reke aia mwakuri n anga aika kakaokoro. Are ngaia are e bon katauaki bwa e na iai te kerikaaki bwa e na iai naba te kaokoro inanon ana returns aika a na reke n te tai arei. Nanona ngkanne te mwane ke te katau mwane are bon anganaki te MWYSSA n te tai arei, 25 te mirion are ti bon anganaki. Ngkanne kam iangoa te katau mwane anne, e aki wareka mwaitin te tinetine ke te claims are a na manga bon mwaing naba man te ririki are 2024. Akea te katau mwane ngkanne are e anganaki nakon te tinetine ke te unclaimed ngkanne. Nanona ngkanne kam kona n nora te amount anne bwa e na manga tiku bwa ai bon kanoan te katau mwane n te ririki ae boou bwa ngkanne te MWYSSA ti bon riai ni kabwaka te tinetine anne. Ma ngkanne ngkana e noraki bwa anne naba teuana te amount are e aki naba reke ibukin ara katau mwane. Ngkanne ti a manga roko ni banen 2025 n tain bwakan te tinetine. Ao e noraki bwa ngkai ngkai e a otinako mwaitina ao e bon kan mirion naba te amount. Ngkanne te mwaiti ni mwane ibukin te unclaimed, 240,350 te tara. Ngkanne aikai, ngkanne taian mwaiti ni mwane ae kam kona n noria. Kanga e kona n riki are e kuri ni kanganga ae ko na bon karaua raoi n forecast raoi te amount are ko kainnanoia. I aan are ko aki naba kona n ataia bwa antai mwaitira aomata aika a na manga rin naba aia claim inanon te ririki ke te namwakaina teuana ma teuana. Are ngaia e boni mwainging naba aron te katau mwane anne. Ngkanne tao bon iai te titiraki bwa bukin tera ngkai ti teuana tain bwakan te tinetine n te ririki. Okay. Ao ngkanne kam ataia bwa te mwakuri ibukin karaoan te returns bon te mwakuri teuana ae bon rangi n aroaro. Ngkana arona bwa kam kabotaua ma te mwane ni kara, te mwane ni mwauku, aikai a bon teimatoa n aron bwa e roll over, ke e a bon, ngkana arona bwa e aki anaaki n ana tai ni bwaka, ao e a manga bon roll over nakon te namwakaina are imwina, ao e anaaki naba. E bebete riki mwakurian te te tinetineki ke te rollover ibukin te mwane ni kara ao te mwane ni mwauku. Ibukin tera? Mwaitiia kaara 9,400, kanga tabun mwaitiia kaara. Mwaitiia mwauku, 4,000, kanga are 4,500 tabun mwaitiia mwauku. Mwakurian anne kanga e kuri ni bebete riki. Ngkanne mwaitiia aomata ake a mena i aan te mwane n aki mwakuri, 55,000 tabun mwaitiia. Ngkanne te mwaiti n aomata anne, ai bon mwaitiia nako abamwakoro aika a mena iai. Ngkanne te reconciliations ke te returns are mwakuriaki man te Ministry of Finance, bon te mwakuri ae bon rangi ni bubura. Bwa tiaki ti Tarawa Teinainano ma Betio aika a kan rokoroko naba mwaitiia n te ware are 30,040,000 mwaitiia. Manga bon outer islands ke abamwakoro ni kabane iaon Kiribati ae bwanin. Are ngaia are bon te mwakuri are e na karaoaki raoi te returns bon man abamwakoro aika kakaokoro mai Makin nako Arorae, Tabuaeran, Teraina, Kiritimati. Aikai taian returns aika a bane ni kainnanoaki inanon te tai ae tawe bwa e aonga ni kona ni karaoaki te returns. Te returns e aki ti karaoaki n ti teuana te tai bwa e kakaokoro aron rokon taian returns ke taian information aikanne. Are ngaia e kareka te iremwe. Mwaitiia aomata ao bon mwaitiia naba taabo, abamwakoro ao taan tia mwane aika a na ikarekebai ni mwakuria aron karaoan te returns aio. Au kantaninga bwa kanga e a moanna ni mataata riki teutana bwa bukin tera ae e rang bubura aron ke tao e reke bwa bon ti teuana te tai ni karaoaki ke tai ni bwakan te tinetine n teuana te ririki. Ao bon anne bukina. Bon te mwakuri teuana. Aio ngkanne e bon teimatoa ni mwakuriaki man te exam units are i Bikenibeu are taan treasurers aika a bane ni butimwaai aron taian returns aikai. Au kantaninga bwa kam a moanna n namakina te bitaki teutana n aron tai ni bwakan te bwakamwane. Ao bon iai bukina. Kanga ngkana kam kaoka ami ururing nakon te ririki ae nako, ao bon kakaokoro aron tai ni bwakan tao te mwane ni kara, te mwane ni mwauku, ao bon te mwane naba n aki mwakuri, kanga ti tabo ma e aki kona n ataaki bwa ningai raoi taina ke bwa e bon kona n bibitaki nakon te kuata teuana ma teuana ao te namwakaina naba teuana ma teuana. Ngkanne n te ririki ae nako, te bwai ae ti karaoia, ti karaua raoi n harmonize ke ni katiteboa aron tai ni bwakan taian bwakamwane aikai. Ao bon iai bukina bwa ngkana arona bwa ti mwaing nakon te system ae bon ataaki raoi tai ni bwakana, ao ngkanne ti kona naba ni manga karina te system ae boou ae na ataaki naba bwa tera raoi te deadline ibukin taian bwakamwane aikanne. Te deadline ibukin taian bitaki, te deadline naba ibukin te karaoan te warrants, te deadline naba ibukin karokoana irouia taan tia mwane. Ao ai bon te deadline naba ibukin te reconciliation ke te returns. Bwa ngkai te returns a bane n teweaki bwa a na bon oki taian returns n bon ti tetaina naba. Bwa ti aonga ni kona ni kakamwakuri riki nakon taian deadlines bwa e aonga n reke raoi te system ae kona riki ni bwabwaka riki ke kona ni karaoaki riki nakon taina. Ao man taian systems aika boou ara kantaninga bwa ti kona riki ni manga bon forecast raoi ke ni karaoi raoi ara kataunari iaon te katau mwane. Ngkanne ibukin ami te taeka ae kangai, e mabubu ke e mangaongao. Au kantaninga bwa man kabwarabwara aikanne ao kam ataia bwa bon tiaki te mwakuri ae mangaongao ma bon iai bukin bwaai ni kabane. Ngkana arona bwa ko bon karaua n rin nako raoi n aron barongakin te kamwakuran taian mwane aikai, ao kam nonoria bwa e bon nang kakawaki ae ti na mwakuri nakon te system ae ti mena iai. Te kanganga bwa ngkai ti mwakuri ma te mwane are te cash. Ti tuai mani mwaing nakon te bwai ae aranaki bwa te digital payments ke te digital system are tao e na bwaka te mwane aio nakon te account ke tao te M-PAiSA. Bwa ngkana a bwaka taian bwakamwane aikai nakon te account ke te M-PAiSA, ai bon akea te kanganga ibukin te bwai ae te reconciliation. Bwa e a bon ataaki naba bwa e a tia ni bwaka, ao e ataaki naba, e a bon karaoaki naba te reconciliation n te tai naba anne. Ma ngkai ti mwakuri ma te mwane, ao te mwane anne e na bon kabwakaki, ao e na bon tiainaki. Ao ngkana e aki roko n anaa ana payments te aomata anne, e na bon kakoauaki bwa e a bon tia n oki te cash anne, e na manga bon oki nakon te finance. Aikai taian iremwe aika a reke ibukina ti mena n te cash system. Ngkana kam kangai, ao e nang bitaki ningai, ke tao e nang bitaki ningai te naan kanganga aikai? E na bon bitaki n te tai are ti mwaing nakon te digital payment system. Anne ngkanne teuana te solution ae e na karekea te mwakuri riki ae rangi n tawe ao e rangi n itiaki riki ibukin aron barongakin te mwane. Te kauoua bon ana information system ae bon iaon kawaina naba n reke n te MWYSSA. Ti karabwa naba te buoka mai Australia ae kona n reke iai ara system are te Social Protection Management Information System. Te system anne e bon reitaki naba nakon ana system te finance are te IFMIS system. Ao man te tai are e roko ara system anne, ao ti mwakuri ma te system anne ara kantaninga bwa e na bon rangi n tawe riki aron ara reconciliation ke ara returns naba. E na rangi n ibuobuoki. Man te tai aio ti teimatoa ni mwakuri ma te cash, ti mwakuri ma taan tia mwane, ti mwakuri ma te spreadsheet, ao bon te reitaki ae kanga e bon korakora naba te iremwe, ao iai naba te kabwaka. Ngkai iai kabwakana, ao ti na bon kakaraurau bwa ti mwakuri ma ana mwane ma te botannaomata, ao ti na bon make sure bwa e bon nakoraoi raoi aron tararuaan taian bwakamwane aikanne. Tao bon au kabanea ni point ae I kan share. Kanga aio e irekereke ma bon aron tarakin te katau mwane ao te taeka are ti na err on the side of caution. Ke aki taun te mwane. Ti rang n understand, e ngae ngke tao ti bon tangira bwa ti na mwakuri ma te katau mwane are ti bon kainnanoia bwa e aonga n aki reke taian titirakin aron aika e aera ngkai iai te variance, e aera ngkai e taraaki te contingency funds, e aera ngkai e bon aki reke iroura te mwane are ti bon kainnanoia, ma ti bon ata te issue are ti na mena iai. Te mwakuri i aan te katau mwane ae bon tau n taai nako. Ngkana kam kaoka ami ururing nakon ana mwane n tania te tautaeka, ngke moan te iraki te tautaeka aio, ao e 700,000. Ao n te tai aio, ti a mena inanon te mwane n tania ae 1.7 billion kanoana. Ao man anne ti noria bwa aio e bon reke man te mwakuri ae bon barongaaki raoi, ao e tikotikoaki raoi, ao e bon baireaki raoi n te aro are ti bon teimatoa n noria n te tai aio. Au kantaninga bwa tao e matata riki aron taian kabwarabwara ibukin n irekereke ma te mwane n aki mwakuri, ao kam bati n rabwa. Ko rabwa te Minita. Ara tia maroro are imwina bon te Minita ibukin te Botaki ni Mwakuri ibukin Otabwanin Aba ao Karikirakean te Ununiki, ae Honourable Tokaibure Rabaua. Te Minita. E rabwa Honourable Speaker. Ao N na waaki bon te bwanaa ni kamauri mairouia kaain abara Abemama mai Tabona mai Maiaki nako meang. Kamauriko te Speaker, kaain am taibora, Beretitenti, te Kauoman, Leader ni kabane, taan tei, te Leader n te Kaitara, ao kaain ana aobiti te Kauoman, ao nakoia naake a reke aia tai n ongora n te tai aio. Ni bwanaana ae maiu ao I kimwareirei, N na bane ni mauri. E rabwa te Speaker. Ngkai e kona n reke ara tai naba n teirake n anga ara maroro ni kaineti ma ana manga katau mwane te Kauoman ni Beretitenti ae rine. I aan te tua are ti bon aki kona ngaira Minita ae tiaki tabera te katau mwane bwa ti na kona n anga ara katau mwane. Ao I nang nanokawaki iroun te Leader n te Kaitara ke e rara ara katau mwane bwa e aki barongaaki ao e mangaongao. Tabeka bwanaau bwa te kabwarabure n teina ae ti karaoia bwa imwain rokon tautaeka aio ao te tautaeka mai mwaina ti 40% rakan ana riiti ke nakoia te botannaomata ake a ritinaki abaia. Rokon te tautaeka aio te Speaker ae ko karineaki, e kakerakea nakon 60%. Are I taku bwa e norai ikanne te maiu raoi nakoia kaain Kiribati ae bwanin. Te maroro naba ao e taekinaki bwa e aera e bae te rent review. N na kona ni kangai te Speaker ae ko karineaki, tao au kabotau, I a rangi ni maan ngai n tia reirei, 20 tabun au ririki n tia reirei. Ao iai te bwai ae kinaaki iroura, kokoron te classroom, e uruaki kokoroko iai te kanganga n classroom. Ko kakatai naba n amend yourself nakon te situation are ko mena i nanona. Are ikanne are ko barongaiko naba bwa e na aki mangaongao n classroom. Te tai naba aio ao te Kauoman ni Beretitenti e a tia naba ni baronga ana katau mwane. Ngaira te bwai ae riki iroura e delay i aan te consultation. Are ikai kanganga ae ti kona ni bo ma ngaai, te wanikiba, baikara riki bwaai are e delay iai waakon rokon ara rent review nakon te Kauoman ni Beretitenti ae karineaki ibukin te onoono are e bitaki 5 te ririki nakon 3. Are I taku bwa ikanne are ti kona n noria bwa ti barongaira ngaira ke barongaia te Minita ae karineaki ae tei n te tai aio ae e na tia tei Abemama ao e tuai kinaa te taeka ae te mangaongao. Ngkana ti kona n tara naba te maroro are e kabotauaki te aota Aeran ma Tarawa, e bon nang kaokoro. Ae bon rangi ni kaokoro i aon te kaokoro. N te inangua ngkai are a kamenemene ma ngaia tautaeka mai mwaina, unless ti bita te tua ibukin te lease te aota Aeran ao te eben Aeran ngkana e na titebo. Tera ae tauingkami? Iai angani bwaai. Ti tuangira ti a bita naba te tua. Ti bita te tua kam a manga totokoia. Ia are man aikai bwanaau Honourable Speaker, ao I nangi ni boutoka te bira aio ake ibukin manga te katau mwane i aan noran riaina ao ngkana e bon noria te I-Kiribati, ti karaka te lease man 30 n te commercial nakon 36.7 te betienti are e tia ni mwanewea te Kauoman. Ao te tabo ni maeka 22.2. Te aota Aeran 13. Are e na teretere irouia kaain abamwakoro bwa e bon nang kaokoro ana value Tarawa ao abamwakoro n te ina are a kamenemene iai n te taneiai are a tia n noria kaain Kiribati. Ao ibukina bwa ngkana ti bon anga te katoto teuare te Honourable Speaker, ngkana ko na kabooa abam tao i aon Tarawa, tao ti teuana ma 100 te iti ke tao iraua, e kan roko naba 60,000. Ao bon teuana ngkana ti kabooa abara i Abemama tao te kuata, ti 4,000. Anne bukina bwa e kakaokoro ana value te land. Ma ai nanon taina, iai naba te titiraki are e na toka i mwaau ae te titiraki ae mairoun te tia tei mai Tarawa Teinainano, bwa e na kanga ni kaokoroaki Teinainano ke Tarawa ma aba ake i tinanikun Tarawa. Are I taku bwa noran te tai aio te Honourable Speaker, e bon tiku moa n te ina ngkai bwa are aio te tua mai mwaina i aon te aba, ma e na riki bwa kanoan te mwakuri ngkana kaain Kiribati a tangiria bwa e nang kabotauaki buki, kabwara au bure, abamwakoro ake i tinanikun Tarawa n ikotaki ma ake i aon, ma te aba are i aon te Tarawa. Ia are man bwanaau aikai te Honourable Speaker, ao I boutoka mwaneweakan te bira aio ibukina ae te ina are e a tia ni mwaneweia. Tao imwain ana tekateka ti kona ni kabotaua ma katein abara ae Abemama. Ngkana arona bwa ko rangi ni barongaiko bwa ko na kamarurungko ibukin bwa ko na akawa nakon te ingabong, ma ngke ko a roko n am kainiwene ao iai te matu ae aki raoiroi i aon am kainiwene, e mangaongao naba am baronga. Ao ikanne are ko a kona naba ni marurung ke a uruaki naba am katauraoi imwain te ingabong. Ngaia man bwanaau aikai teuae Honourable Speaker, ao te bira aio I rangi ni boutokaia i aan bukina ae e a tia ni mwaneweia aika I taku bwa a rangi n teretere ao rangi ni matata. E rabwa Honourable Speaker, ao I a toki moa ikai. Ko rabwa te Minita. Ara tia maroro are imwina ngkanne bon te Minita ibukin te botaki ni mwakuri ibukin te rongorongo, itoman ao mwamwananga, ae Honourable Alexander Teabo. Te Minita. Ko rabwa Speaker, I kan anga naba au maroro i aon te manga katau mwane Tia Babaire, ao tao ti na bon aki taetae ma e koaua tao I kotokoto i tabeua ake tao e taraaki te manga katau mwane bwa e na riai n aki roko n taina aei ke tao tera Tia Babaire. Ma I taku bwa e bon teretere Tia Babaire, aikai kanoan te tua ae maungatabu. Bon akea te mwane ae ti kona ni kabongana bwa e na tangiraki te kariaia ikai Tia Babaire, e? Ao iai mwaakan te mira ao ti na kawenea ikai, e? Ngaia are I taku bwa te taeka ni kawai are tao ti biri n aki mangaongao ke tao ti biri n ra Tia Babaire, I taku bwa ti kaea nanon tibwangara inanon te tua ae maungatabu. Aikai tibwangara, e aki boou ae ti karaoia Tia Babaire. Ao e bon riai ma e na karaoaki aio Tia Babaire bwa e rangi n okoro aron birin ara katau mwane i mataai aika nako Tia Babaire. E bon rangi n okoro. Bwa e rangi n rawata ngkai te mwane ae nakon te botannaomata. E rangi n rawata te mwane ae nanona ara katau mwane e a irekereke ma te botannaomata. Bwa ngkana ko ata anne Tia Babaire, e na iai te uaia n ra, e na karaoaki raoi ngkanne te ra, kataakin te bwaakin raoi aei bwa e na flow raoi aron te ra, kabonganakin ana mwane aia mwane kaain Kiribati. Te mwane ae ti taetae iaona Tia Babaire, te public fund Tia Babaire. Aio ana mwane te botannaomata. Ao ti katea ara katautau, aio tao ti na katau aron aei, ke? Bwa are a tia ni wene aron kataumwane aikai, tia babaire, ti kawenea te katautau. Ao iai naba kawaira ngkana arona bwa e aki tau, ao ti kona naba n nakoia tia babaire. Ngaia are I taku bwa bon kanoan te baronga ae e kaman karaoaki, tia babaire, bwa ti na toutoua n taai nako inanon ara tai ni waaki n tautaeka, tia babaire. Ngaia are I taku bwa e na teretere ngkanne anne bwa e aki mangaongao ae karaoia te tautaeka aio bwa e kaea nanon te tua ae maungatabu. Ao e roko uotia n tain aio, ke, I karabwa te Minita n te MWYSSA n aron are e a tia ni kabwara nako. Ke, aron bwa are te mwane aei e tangira naba te reconciliation. Ke, e tangira te naan arei, e rangi n rawawata te process ae kona n nano, tia babaire. Ao I kan katerea naba ikai bwa kam a bon bukibuki naba ngkai bwa ti mangaongao. Taninga te audit bwa e tuai nako ana ribooti te audit iaon te account aio ae 2025. Taninga te audit bwa ngkana ko na ataia raoi bwa e mangaongao ae karaoia te tautaeka. Ma ngkana e tuai mangaongao, e tuai, e unaudited bwa e tuai autitanaki te bwai ae ti taetae iaona ngkai aei. Ao anne ngkanne I taku bwa ti na comment n ana ribooti te audit are e na kawenea ikai aron kabonganakin te mwane iroun te tautaeka. Ke? Ao e na riai naba n teretere bwa te tautaeka aio e a fiscal strategy. Ke? Bwa ti na kataia ni biri iaon te mwane ake. Ke? E aki toki ni kangai te taeka. E a bane te mwane. Ngkana e aki, ara kaeka ngaira, e aki bane te mwane. Iai te buffer are i Australia are e taekinaki, ke? Ae 200 tabun te mirion. Ke? Iai te mwane n taninga are i tinanikuna, ke? Are ara mwane are i tinanikuna ae birion. Ke? Anne ana mwane Kiribati. Ke? Iai te mwane. Ao kanga mwane mai aio, ti aki kan overdraft, tia babaire. Ko tia n nora ana ribooti te audit man taai aika nako. Ae te overdraft ae ngaia ae a mwamwanena ana katau mwane te tautaeka, ibukin te botannaomata, ibukin ana kamwakuri te tautaeka. Overdraft in the bank. Ke? Ao anne ae ti a kan karaoa anne. Iai fiscal strategy ae ti na bon, ao ngaia ti na kawenea ikai, tia babaire. Ti na kawenea ikai. Bwa ti na anaa are mena ikekei arei bwa ti na manga tangira te mwane aei. Ti na aki biribiri nakon kakaei anga aika a na kona n uotarake. Nora ana ribooti te Auditor General n taai ikekei, tia babaire. Ao noria. Ao ko ataia bukin tera ae mangaongao are e aki roko ikai te PAC report. Bwa e rangi n rawawata te mangaongao. E rangi n rawawata te mangaongao. Ao anne ti kan katerea. Anne bon te kamangao raoi ae ti riai ni katerea. Bwa e boni mangaongao, e kabongana ana mwane te botannaomata, akea te ribooti. Te PAC are e kateaki, e aki kawenea ikai. Ao e kataia te auti n tei aei, e karabaaki anne. E tibwa karaoaki n ara PAC. Ngaira ngkai a wene mwin ae ti kabongana. Ao ngkanne ngaia ti kan katerea raoi nakon Kiribati. Ti kataia ni karaoa tibwangara ae ti karaoia, tia babaire. Ao koaua, a boou aekakin katau mwane aikai. Ae te SFU, tia babaire. Iai mai mwaina aio, akea. Ao ngaia aron te bwai ae boou ao e na karauaki raoi ni barongaki raoi. Ao I kaitau bwa are iai are e karaoia ma Australia ngkai, iai are e nang tabe riki aron kabwakan te mwane aei, aron ae e na kinaaki raoi ao e na bon nakon are e nako iai. Ngaia are I taku bwa e bon raoiroi are ti bon taetae iaon te bwai ae ti karaoia iai bwa aio ti boni karaoia i aan tibwangara ae bon tuangira te tua ae maungatabu. Ao iai bukina ae ti karaoia iai. Ao te lease, e koaua, te lease are e taekinaki arei. Are te consultation moa ae karaoaki, ao a kona n ae e rimwi baikai ao ngaia are e tibwa kona n ra. Ma e karineaki te katau mwane ao iai are ara anga are imwina, iai mwaakan te minita are e kona ni kanakoa iai. Ao ngkana e riaona ao ti na kawenea ikai n te manga katau mwane, tia babaire. Anne ae ti bane n ataia. Aikanne a legal. Aikanne a toua kawain te tua. A bane n toua kawain te tua aikanne ae ti karaoia. Ti barongaira nakon, in alignment ma te tua are e kaweneaki nakon Kiribati. Ao ti kan katerea ikai bwa e aki kamangaongao ae ti karaoia. E aki kamangaongao. Ao te katau mwane bon te katautau. Ae ti kona ni boni kataua ara katautau. Ao te taeka are akea te mwane. Iai te mwane. Ma are e katauaki n te auti n tei aei, ae ngaia are e kona n run out, e kona ni bane. Ao ngaia kawaina teuana ae ti kona ni manga kanoa anne, te manga katau mwane ikai. Ao te mwane, ana mwane Kiribati are a boni karauia n raoiroia n te RERF, ao ane a karauia n raoiroia i Australia, n are te account i Australia are, tia babaire. Are kanga te buffer. Are ngaia e na kona ni buokira ngkana arona bwa iai te bwai ae ti manga tangiria ibukina ngkana akea aroan te number one account are iroura ikai, are i Kiribati ikai. Anne ti kataia n, ti taku bwa e bon riai n teretere. Te katau mwane n tai, tia babaire, ti a riaon 400 tabun te mirion. Ao anne bon teuare a bubura ikai iroun te tautaeka bwa e na manage. E rangi bubura ikai anne, ti na manage te mwane anne. Ao ngaia are kangai, e kaokoro ma aron barongakin te mwane n taai aika nako, ae tao 103 te mirion, e kani 2 te mirion, e tao ngkana ti karaoa n noranaki taani katau mwane. Ao e kaokoro naba aron rawatan te mwane are e bwaro nakon ana bua te botannaomata. Are e aki mena i nanon ara system, are ara mwane ma ti a kania aomata are e na iai naba aron kawain manga riringiaki Tia Babaire, kabwakaakin ara Tia Babaire. Anne e rangi ni koro naba ngkai. E a 100 tabun te mirion ae ke ti ata aio, 230 te mirion are nakon te SFU, nakoia kaara, nakoia antai, ti a bon noora riki ae mwanen te takataka, mwanen, ai ngaia are I taku bwa e na riai n teretere bwa e aki iai te tautaeka. Ti na keiaki ni karaoa tibwangara bwa e na aki ra, e na aki mangaongao ana mwane te botannaomata. Ao ni bon koaua raoi, e na toua te kawai are bon kaweneaki i aan te tua aron biriakina ma barongakin ana mwane Kiribati ae ti mena iaona Tia Babaire. Ngaia are te manga katau mwane aei akea burena. E rangi n eti i aan te tua ae manga tabu. Ko rabwa Tia Babaire. Ko rabwa, ko rabwa te Minita. Ao ara tia maroro ngkanne are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Te tia tei. Tia Babaire, ko bati n rabwa. Ao I kukurei man reita te maroro iaon te katau mwane. Moan te kakawaki te katau mwane Tia Babaire, ke, n aron ae ti ataia bwa ti ataia bwa tera ae na karaoaki ao tera ae na aki. Ao ibukina bwa e kairiri naba bwaai ae ti bane n rotaki iai, ao e riai ni bati te titiraki Tia Babaire. Tia Babaire, e taekinaki Tia Babaire bwa e eti karaoan i aan te tua. Tiaki eti ni karaoan i aan te tua ae ti taekinna Tia Babaire. Tiaki. Karaoana raoi ke e aki i aon taani ware Tia Babaire. Tiaki te provision te constitution ae ti taekinna Tia Babaire. Karaoa ana ware Tia Babaire ae ti taekinna ae kanoan ngkai te bwai aio. Ao anne ae ngaia ae kataetae iaona Tia Babaire. Ti tuangaki Tia Babaire n te boki are ti anganaki bwa te katau mwane n 2016 e balance, ti te boraoi ae reke ma ae bane. Tia Babaire, ti bane n iango Tia Babaire. Ao I taku, e a kanga n matairiki te Minita man te mwane Tia Babaire bwa e nora ao karaoa ana beba aei. E a kanga raban te balance ae i maran te mwane ae reke ao te expenditure. E a boni kaea naba nanona te support grant ae 5 tabun te mirion. E a kanga ni balance raoi naba anne Tia Babaire? Tia Babaire, eng, e a wa ae ko kona n taekinna, ma ae ti kona n taekinna ao ara kantaninga bwa e aki kairua bwa te box e cooked, te taetae ni bwara, e manipulated te box Tia Babaire. Bwa e aonga tera raoi are koraki te beba. Ke? Ngaia are e ngae ngke a karaoa arei Tia Babaire ma a aki kona ni birinako man te bwai ae na riki mai mwin te tai arei. Tia Babaire, N na taetae iaon are aia ware are taekinna ngkai te Tia Babaire. E a tia n taekina teutana iaon te mwane ibukiia ake taani mwakuri. Ao ti ataia ngkanne te Tia Babaire bwa inanon te beba aio e aki tau te mwane are 2025 n te mwaiti ae 2 tabun te mirion te Tia Babaire. Tiaki te mwaiti ae uoua, e reke 2 tabun te mirion, ke? Nanona anne Tia Babaire bwa e tii raoi te katau mwane 2025, 30 te mirion te Tia Babaire. N te ririki aio Tia Babaire, 2026, ao te Minita n te mwane e tuangira ti 23 ae kam tangiria. E a kanga te kaokoro Tia Babaire, ao tera ae riki Tia Babaire? Kam kangai ni kakaea ami explanation ma ami boki, ma kam aki kona ni birinako ma Tia Babaire bwa iai te namakin Tia Babaire bwa a wareia ikai. A aki karaoaki raoi Tia Babaire. A aki karaoaki raoi Tia Babaire. Tia Babaire, ti bon ataia bwa teuare n te ririki aio e aki tau. E aki tau Tia Babaire. Ao e tuai n roko, ti a moan ma te ririki Tia Babaire. Ao e aki ngkoa, e na manga oti roko naba are imwina. Bwa ngkana te ina aio ngkai ae 25, 30 te mirion ao 93 ae ko kataua n te ririki aio. Ko bon ataia naba bwa e na aki tau. Tia Babaire, ti na ongongora ae e bati te mwane, e nangi tau te mwane. Tia Babaire, ko ngae ni beroroakinna bwa e tau ae, ma ao anne Tia Babaire, ao te bwai riki ko aki kona ni biri nako maiai. Ao aio ngkai ae ti taekinna, Tia Babaire. Tia Babaire, te land rent are e taekinaki ao e short, Tia Babaire, ke tao ibukin 2006, te mwaiti ae 2 tabun te mirion. Bon toon titiraki, Tia Babaire, bwa e kanga n aki baireaki te mwaiti aio bwa e ataia bwa e nang karaoaki n te ririki ae tao e roko te namwakaina imwina ao e na bwaka te bwai aio bwa ngaia e baire. E aera e aki rin te katau mwane 2026? E aera? Tia Babaire, eng, e kona n teuae te karabakau ao tera arei, Tia Babaire. Ma ngai teuana, Tia Babaire, bwa I taku bwa e aki kaea ana ware ana aim te Kauoman ni Beretitenti bwa e aonga n zero te kaokoro i maran te karekemwane n te ririki aio ao te kabanemwane. Tera nanon aikai, Tia Babaire, bwa aika riki ma titiraki aikai? E aki tau te katau mwane 2006. E karaoaki bwa e aonga n tera raoi iaon beiba. Ao ti ataia, Tia Babaire, bwa iai ana kanganga te tautaeka ni fund ana waaki te tautaeka ngkai. Tia Babaire, ni kanga, Tia Babaire, bwa are ti kune aikai man te titiraki. Ao ti a moanna ma te titiraki ae ana oti n te bong aio. Okay? Ao te titiraki, Tia Babaire, e kaineti ma aia allowance n taita te unemployed ao kaara, Tia Babaire. Tera boona mairoun te Minita, Tia Babaire? E under review. E tuai n tia te babaire. Ao anne ana kaeka. Tia Babaire, ko ataia bwa tera ae taekinna te Beretitenti ao kaain te tautaeka aio ngke a buti ni karineaki? Te moanibwai irou, Tia Babaire, a na katamaroa bwaai aikai. Ao anne bukin te titiraki ae tabekia tia tei mai Kuria. Kam taku bwa kam na katamaroa. Ai 2 te ririki. E na tamaroa n ningai? Ao ana kaeka te Minita are tabena aio, Tia Babaire, e under review, e a kani bane, Tia Babaire, te tai. Ao e under review naba. Ai bon te kangare aio, Tia Babaire. Maroaka, Tia Babaire, e riai n ewa te titiraki n titiraki te tautaeka bwa e rangi ni kaokoro are e taekinna ma are e karaoia. Ao ti a tabukina, Tia Babaire. Iai te kanganga ibukin te mwane bwa e aki tau, Tia Babaire. Ao e bon aki tau, ao tari ibukina tau ae ti a maiu ngkai man te kabirongorongo. E aki tau ae e nako ni katoa riki. Ao ti anaana are a tia ni kaikoaki man taai aika nako ao taani kewe ni mwane ake taai aika nako. Ao aio ngkai ae riki, Tia Babaire. Ai te kauoua n tai bwa anne naba ae taekinna te Minita man taai aika nako. E na fund te bwai aio man te kabirongorongo. Ko ataia bwa tera ae riki ngkana ti a maiu man te kabirongorongo imwin bwa e roko te tai? E na akea te kabirongorongo ao ko na birinakea, Tia Babaire. Anne au kantaninga bwa e aki otooto au karaki aio, te Tia Babaire. Ngkoananoa, Tia Babaire, ai titiraki iaon the cost of the maintenance ibukin auti. Ao boona iroun te Minita, uoua ae kan boona. Bwa are e kaeka iai taan practical solutions aika kakaeaki ngkai. Ao are teuana ae kantaninga te mwane. Tia Babaire, e ataia te tautaeka bwa e aki tau. Ao ibukin tera ae e aki karinna ikai? E aki tau. Ao e beroroaki rake aon Kiribati. Ibukin tera ae e aki karinna ikai? Bwa kan tuangai. Eng. Ngkanne ae bati te mwane ae kam taekinna, Minita. Kam mena ia? Tia Babaire, e a boni kawaraki te aeka n waaki ae ti mena inanona ngkai aio. Tia Babaire, n te moan auti imwin te rinerine ao I titiraki te Beretitenti. Te Beretitenti, ko na kanga ni mwanena am otinnano aika ti a ikoa ni wareki mwaitiia bwa e nang tiraua, Tia Babaire? Inanon te tai ae uoua te ririki bwa are anne aron ara waaki n tautaeka n inaomata ae ti mena inanona. Ao tau te Beretitenti, akea au kanganga, akea au nanououa bwa ti na kona ni karaoia akanne inanon uoua te ririki. Bon te koaua. Bon te koaua. E a tabona bwa e aonikai. E a tabona bwa e aki koaua are e taekinna. Ma ni matenten teuaio n te taekina ae aki koaua. Ao aio ngkai aron te waaki ngkai ae ti kaitara ma ngaia. Te aki koaua ngkai ae waakinaki iroun te taeka aio. Tia Babaire, I aki nanououa man uare man te Speaker, Tia Babaire, bwa iai ana kanga tautaeka ni fund te government services. Ao ngkana I oki are te manibun aia civil servant ao n au talent, Tia Babaire. Ao over the weekend ao I kakaea bwa e funded mai ia te bwai aio. 1 te mirion e na karekeaki man ana buoka Tiaina. Te titiraki, Tia Babaire, ai bon te kanganga bwa te maintenance, bwaai ae ti bon riai ni kona ni meet, Tia Babaire, e a kabuaki mai tianua, ti a bubuti mai tianua, Tia Babaire. Tao ko understand riki ae e na karaoaki te auti ae buraki aei ma ana buokira. Ma ngkana e a tia, ao ko na uotia bwa te maintenance, Tia Babaire. E a te titiraki ae ti na riai n raise, Tia Babaire. Ao anne te bwai ae ti uonakinna, Tia Babaire, bwa e mena ia ke te koaua KV20, Tia Babaire, bwa ti aonga ni man roko iai maroaka ae te KV20, ao te maintenance, ao ti bubuti bwa ti na buokaki iai. Ti bon ataia naba bwa ti mwanaki, Tia Babaire. Te taeka ae taekinaki ao akea nanona, Tia Babaire. Kabane buakon te tai, Tia Babaire. Tia Babaire, ara titiraki aikai a na kakawaki bwa I taku bwa e na kauringa te tautaeka, Tia Babaire, ao te botannaomata bwa a na ongora bwa ti mena raoi ikai. Ao aio e na aki toki te titiraki, e na ewa te titiraki. Ngaia are ai tokina, Tia Babaire, ngke a unaki neeti ma bureitiman ao a taetae n aki kanga tabeman, Tia Babaire. Ai bon te kanganga te kan waaki aio. Ke, ai bon te kanganga. Ngke ngaia bwa a na karaoi nanoia aomata ao a taetae ni kauniia kaain Kiribati ibukin aia karaki. E a bon aki noraki mai taan leaders, Tia Babaire. Ke, a biri nako man bukinaia, Tia Babaire. Ao ai bon te mwaane teuana ae a waakinna, Tia Babaire. Te waaki aei, Tia Babaire, ae ti riai ni bane n nanokawaki iai, Tia Babaire. Ao a ataia, Tia Babaire. Tia Babaire, ngaia are e ngae n ti ma te kaoti, Tia Babaire, ma ara titiraki ao akanne ara nanououa ao akanne te waaki ae riai n waaki ma ara kantaninga bwa a nori kakannaton iango aikai, Tia Babaire, bwa e na buoka ara waaki. Tiaki ti ngkai, Tia Babaire, man taai aika a na roko. Ao n aron ae ngkai ti maiu man te kabirongorongo, Tia Babaire, ti kabutaki n te kabirongorongo ao e a kabatirarikia ara titiraki ke bwa e aera te tautaeka e aki kona ni maiu ma karekea on a regular basis bwa te kabirongorongo ngkai ara waaki, Tia Babaire. Anne ti riai n tabetabe iai. Ko bati n rabwa, Tia Babaire. Ko rabwa te tia tei. Ko na boni kaota te Minita n te Itoman. Ngaia, te Honourable Alexander Teabo. Ko rabwa Speaker, I ti kan point of order, teutana te taeka are te bokia man Beretitenti bwa are au point are I katerea nako kaain Kiribati. E tuai o tetanaki bwaai aikai. A na karaoa nanoia bwa a na boni karokoa raoi bwanaia ni kaetieti aon te bwai aei ngkana e a otinako ana ribooti te audit. Akea te manipulation ae karaoaki nakon te boki ni katau mwane bwa e na manga go through te auditor. Ao anne au moan point of order. Akea te bwai ae e manipulate n ana boki te tautaeka ae wene ikai bwa e na manga rinanona te Auditor General. E tia kawenan te auti n tei, e na rinanona te PAC. E a manipulated te tai ae nako. Bwa a aki roko ikai iroun te PAC. Ao anne au moan point. Te kauoua, te 1 n mirion are e taekinaki arei, are tao iroun Tiaina. Bon e riki man ningai? Ao bon ningai, ti kan kaeta bwa e rau ni buronga ikai. Ti karaua te, mwanen tuanowai. Ti karaua te, kabwara au bure moa te, kabwara au bure moa te, te Minita, N na kawara au bure nakoim bwa are e rare. Tiaki am taeka te 1 te mirion bwa bon ana taeka te, ke, ti a, e aonga n are rare. E aonga n are rimwi kam a manga bon rare, kam a manga bon nene i aona. Ma I a butingkami. Ko, N na moiran te, e aonga n are a rau nanomi teutana te, taan tei. Moiran teutana. Te tia maroro are imwina bon te Minita n te, kabwara au bure, te tia tei ae karineaki temanna mai Abaiang, te Honourable Betero Katanibora. Te tia tei. Ko rabwa te Honourable Speaker. I a kukurei n anga au kamauri ae mwaitoro n te ingabong aio nakoim, nakoia kaain am taibora, nakon te Beretitenti, te Kauoman ni Beretitenti, te Minita, Deputy Speaker, ao bon ngaira taan tei ni kabane. Ao I boni bwanaau n reitaki ma raou n tia tei i Abaiang ke teniman, a bane ni mauri. Speaker, I kukurei ni boutoka te manga warekan te manga katau mwane n te moan tai aio, are e uotakirakeaki iroun bon raou n tia tei ao te Minita n te mwane. I kan anga tabeua au maroro i aon te biira aio ae moan te kakawaki. Ngkai kanga bon ti uoua tein te manga katau mwane aei. Teuana ibukin te mwane n aki mwakuri. Ao te kauoua, ibukin te kakoroan nanon te lease tabeua. Te manga katau mwane aio I taku bwa moan te kakawaki te Speaker. Tera bukina ngkai I tia arana bwa e kakawaki? Ibukina bwa bon reitan maiuia te botannaomata. Ngkai reitan maiuia te botannaomata ao bon anganne ae a kantaningaia naba mairoura te botannaomata. Bwa tera tibwangara ngaira aika taani kairiri ake ti na kona ni buokiia iai ara botannaomata. Ma e rangi ni kakawaki naba kaitiakan tabeua taian taetae ni kawai inanon te Maneaba ni Maungatabu. Bwa e rabwa te rita are bon tia n anga ana taeka ae boutoka n te moan tai ao ngke e moan boutoka kanga e wingare. Ao ti taku ngaira bwa kanga e a toki naba bwa are e nang taekina ngkanne kanoan te boutoka. Ma are ngke e a waaki nako kanoan are imwina, bon ti boutoka ao nikirana e a bon moa man te kareke ae kanga te mangaongao. Ao ngkana ko karaua n tiribwaria te aeka te mangaongao, I a reitaki bwa a na katau mwane raou n tia tei mai Abaiang ae te Kauoman ni Beretitenti, karaoaki raoi n I-Marakei. Boni kaitiakaki bwa e na aki ra, te mangaongao. Ko na bon kona n nora. Ko na nori ni bwaia akana ko taku bwa ko noria bwa kanga iai kabwakana. Ao ko na kona ni manga kanoaia bwa e na bon riai n ribwaribwa. Ma tao te taeka ae te mangaongao tao ko tabe n te maroro n taabo tabeua ake tao ti aki rang ota ngaira iai. Ma I taku bwa e bon nang ota te tai aio bwa I taku bwa kanoan taian titiraki ake a momwe naba irouia taan tei. Te wiki ae nako iai titiraki aika a momwe irouia taan tei ibukin te mwane n aki mwakuri. Ao I taku bwa e boni kakoaua naba te Minita n te MWYSSA. Ao teuana i buakon te titiraki naba ngaira ake ti tabekia n te tai ae nako, a na bwaka ningai tinetine akana a tuai man bwaka ao kaekakira n te tai arei Sebetembwa. Ao ti aki rang ota naba n ana kabwarabwara te Minita ngke e kabwarabwara te Minita n te tai aio bwa e kabwarabwara bwa e taku bwa te reconciliation ke te kaboware ae e bon nang take time. Ao ngke e oki te mwane, e oki te mena arei, aikai baika te experience bwa are ngaira ti mena ibuki. Ao ngke e roko te bwakamwane ibuki ao e anaaki ti inanon tao 9 ke 10. Ao e a oki naba. E a oki naba, ao ti aki ataia ngkanne bwa bukin tera ngkanne ake e na manga bae ngkanne tera, te kaboware. Bwa inanon okin te mwane arei ngke e a oki rikaaki nako Tarawa, ao e a karaoaki ngkanne tiriwareaki bwa antai ae koraki ake a anaa aia mwane ao antai ake a aki. Ngkana ko karaua n iangoia bwa man te ririki 2020 te bwai aio, te Speaker. Ao ngkana ti a okioki naba iaon te kanganga ae te kaboware ke te reconciliation, ao I taku bwa ngai irou ai e aki rangi n kakam. Bwa irou e riai n tia te kaboware within the 3 months arei. Imwain te manga bwakamwane n te kabwakamwane are 3 te namwakaina are imwina. Ao e riai ni kaman tia, e riai n tauraoi ni manga bwaka taian arrears ake mai mwaina. Ma ngkana e a tangaki te tinetine arei n aroia ae bon aki roko, bwa iai ngkanne kabuanibwai aika ti kan taekinna te Speaker nakoim. Koraki ake a aki roko n anaia mwane, ao a aki roko n September, ao a aki anaa aia mwane, a aki aia mwane n te ririki are imwina. Ngaia anne are ti bon kan mwaneweia naba te kaumwane aio. Ti boutokaia ma ti kan katabe tangitang are a roko. Ao I taku bwa ti karinna n te titiraki ae nako iai n karinna bwa kanoan ara supplementary n teuana te question are tabekaki bwa e a mwaiti aika tinetine akana tao a tia ni kaoti. Ngkanne ti a manga nora teuana ae koaua ae I taku bwa e tamaroa. Are a na kona naba ni karinaki aia mwane kaain te koraki n te SFU nakon aia bank account. I taku bwa e moan te tamaroa bwa tao e a kauarerekea naba te tai ni bwakamwane ao a kona ni bon taraia raoi bwa e uara. Ti kan tiaki ngkanne bwa n te bwakamwane ae karaoaki n te tai ae nako, bon te kara ni korakora te ngurengure i aon Betio. Ao ko taku e bon I moena ngkoa raoi ma te tama i Betio ao e a kabuanibwai, e reke te kanganga arei ao e bon ti tekibaekia ngaira bwa ngaira ngke kaain te bwaati ao Tobwaan Kiribati. Bwa a bon rangi n rimwi taan roko ni bwakamwane. Ao ti teuana te tabo. Ao ngke e bo aia tai, te tai aon te tai irouia. Ai kananoangara te kateirain are e tia te aomata arei. Ngkana ko karaua n iangoa te tekateka arei, te baki, te kainnano. Ngaia are a kani katamaroa akanne, ko riai naba ni karinrin nanon am manga katau mwane. Kakaeaki angana teuana. N am manga katau mwane aio, iai booia kaubure ake a tararua te katau mwane ibuki. Bwa akanne moan te kakawaki aio bwa are te kakawaki tibwangan te tia mwakuri ao kakawaki tibwangan are e na anaa te mwane te aki mwakuri. Bwa akanne ibukina bwa aonga e bon roko raoi ao bon tamaroa raoi. Ngaia are e na kona n okioki am manga katau mwane bwa are ngaira ti na manga bon kaokioki naba baike ti na nako ngkai ni manga kaongora ao ti na rikorikoi imwin nikira ni bwakamwane akanne. Iai teuana kaongoakira ae kangai bwa ibukina bwa are koraki akanne a na anaa te mwane ao a mwakuri. Au titiraki ngkanne, antai ae na kakoa te mwane mairouia te koraki akanne ao antai ae na katoka kanakona nakoia? Bwa are a boni ngae n ataaki ae a mwakuri. Ngaia are I taku bwa moan te kakawaki te Speaker ae ko karineaki, bwa nanona e mwaiti te mwane are bon nako naba nakoia ara koraki ake a mwakuri ao e riai n aki reke irouia te mwane n aki mwakuri. Ao a bon kona ni kangai ke kai tiaki anaia. Ma rongorongona e anaaki. Ngaia e mino naba te kantaninga ikanne bwa are a bon taetae nakoira ara taan reirei n te preschool, a taku bwa are ti a manga reke irouia tao aia league grants ke baikai baikara riki. Te tia tei, ti tuangai naba n anaa ara mwane n aki mwakuri. Tao e mena ao a manga bon anaia taani mwakuri. E kona are kanga ko a kewe n tiaina tera te bwai anne. Ma te bwai ae kakawaki te Speaker, A nang aki bukinaki aomata, ara botannaomata ake kanga a mwakuri ao e bwabwaka te mwane nakoia, ao ngaia a bon riai n aki bwaka nakoia. Bwa ti kakoaua ae a rangi ni maan aio, ti a tia ni kataia ni kaitiakia. Iai tabeman aika a mwakuri n te kambana aika kaain Abaiang. Ao e aki reke irouia te yearly grant. Ao a mena n taotin, ao kaain ana, a reke i aan ana IR te taoti. E bukinaki te tei aio, te teinnaine aio bwa ngaia e bon tia ni bwabwaka nakoina te mwane. Ai aua ana ririki ni mwakuri n taotin, ao akea te mwane ae na anaia. Ao e tia ni bwaka ana yearly grant ibukina bwa e taku bwa e anaa te mwane n aki mwakuri. Ao ti a nako n nora mwin te record, bon akea mwin ana anai mwane te aine aio. Ngaia are akanne baika ti kan tabeki ikai bwa a na akea ngkanne mwane akana a taekinaki bwa ngkoa a nako akanne. E bon taekinna te aomata are e bon tang, kai bon akea te bwai ae anaia. Bwa I a maan ni kitana, I a maan ni mwakuri. Nanona tao e mena iai anti. Iai anti i tinanikun te mangaongao. Te kauoua are I kan maroro naba iaona bon iaon tao te lease, moan te kakawaki te lease are e tia n taekinaki. Ao tera kakawakin te lease are e taekinaki? Bwa anne kabonganakin aban te tia abaaba inanon te tautaeka. Ao ngkai e kabonganaki aban te tia abaaba inanon te tautaeka, e bon riai naba ni compensate n ae tamaroa. Ao koaua e na bon riai ni kateua ara motinnano te tautaeka. Ao e na kona n aki roko ibukina bwa iai manga taabo tabeua akana a manga maiu ibukin tao te lease ke baika riki. Ao e riai ni kakoroaki nanoia n taai nako. I aera ngai irou e aki riai ni kabatiaaki te kauntaeka iaon te lease? Ibukina bwa taan abaaba moan te kakawaki are offer. Ngaira ngkai i Abaiang ti kataia n negotiate ibukin uoua taabo. Teuana ibukin te aba are e na tei iai te JSS, ao te kauoua te aba are e na tei iai te auti ni kamwaitoro. Ao ti kataia naba ni kaotaia te koraki akanne bwa are e koaua are te bwai are ko na noria aomata bwa a aki ota, ko na kaotaia, a bon tangira naba ae e na kabuaki abaia. Uarereke a kabua naba te tautaeka. Ma e ti lease te tautaeka. Ao akea ana tai te tautaeka bwa bon ana tai te tautaeka bon irouna. Ngaia are tabetai te botannaomata a manga anga aia tai. Tao 20 te ririki, 10 te ririki, 50 te ririki. Ma e kainnanoaki ao e nanonaki ikai. E na lease te tautaeka ni karokoa te tai are bon e taku te tautaeka bwa e toki ana lease. E taku bwa e toki kabonganaan tera, te tabo anne. Ngaia are irou e bon riai ni compensate naba baikanne nakon are kanoanga akana a bon tia ni bairaki i aan te tua. Ao te kauoua, e taekinaki bwa e kaokoro iai, e kaokoro te lease are ibuki ao Tarawa. Ao I taku bwa iai rakan naba te lease ibuki. Bwa e bon ira naba te raka n lease i aon Tarawa. Ao are aio kanga bon te raka, ana raka te commercial ikai rate. Ao are i Tarawa ngke kanga bon te naan rural area. Ai are e bon bwaka naba, e bon tau, ma I taku bwa e bon nang bubura irouia naba kaain aonnaba. Ai are anne te bwai ae bon karika riki te rakiu ni kani maroro. Ma I bon kaota tangiran te kanga tao moan taekinakin are te mangaongao, te aki barongaaki ke baikara riki ke. I taku bwa karaoaki raoi ni barongaaki baikai. Ao bukin tera ae karaoaki ni barongaaki? Ai bon ara motinnano aio. Aio bon ara motinnano, ao ngkana iai norana mena ti manga bon katamaroa. Kam riai ni karaua nanomi bwa ami motinnano are te 300 ibukin te household, e aki bati. E aki bwai. E boni bwabwa i buakon te mangaongao. E a kuanimanaki ma e a bon aki oti. Ma aio e rangi n tamaroa. Teuana te katoto tao N na karautaeka nakon te tariu temanna te tia tei ao te Minita ae karineaki mai Tamana. E aranaki Tamana bwa te mwane n te ronobwai. Ngke ti roko i Tamana, e bwaka te mwane arei ao ti tama karekan nakon te auti teuana ma teuana. E tabe te roko i auti kaain Tamana, ao bon anne naba ngkai ti a makaungaia kaain Abaiang. Kam na manga kabongana ibukin te nang kona. E bwaka te mwane aio, kam a karekare naba nakon te auti teuana, katea ana auti temanna ae tei ana auti te buriki. Katea ana auti temanna ae tei arona ae tamaroa. Bwa e boni bubura te mwane aio ngkana e boni bwabwaka ni katoa. 3 namwakaina bwa 150. Ao ngkana tao 10 kaain am auti, ai bon 1500. Ngaia are e kakawaki aio bwa te mwane n raka. Te mwane n raka i tinanikun are ko bon nako n newenako iai. Ko nako ni kiba ara taari ngke are te tia akawa ke. Ti a kaotia ngaira kaain Abaiang ae taan akawa ke, ao kam boni kiraira. Ngkami ake taani kaibun ake tao kaain Abemama ke, bwa e a kinaaki n aroia tao te kaibu, te koikoi. Ma te bwai ae kakawaki, e nako, e nako. Ao taninga are bwa kanga am mwane n okai. Are a tataku kaain te aba ae Onotoa are e na iai te okai n taai nako. Ao e roko arei ngkanne ao kanga ko a rabura naba ngkanne te bwai teuana kanga turabuia. Ma ko rabwa riki te Minita n te botaki ni mwane are bon raou tia tei are e taokita. Ti bon bane n taokita iai Abaiang ngaira man kabane ke. Ao e rabwa naba te Minita n te MWYSSA n ana kabwarabwara ma kanga ti katamaroa akekei ibukin te tinetine akana a nang tabe n tinetine ao tekina a na reke n te aoraki are te tine ao e a tine nako naba ke. E rabwa. Ko rabwa tia tei, ao ara tia maroro are imwina akanne bon te Minita n te botaki n akawa, te Honourable Ribarataake Tiwau. Te Minita. Ko rabwa te Honourable Speaker, n na karekea ara tai maroro teutana iaon te manga kataumwane aio, ao e rabwa te kanakoa are iaona are bon ti e botokaki. Ao ko rabwa te Honourable Speaker. N na kaoka nakon ana maroro tia kairiri ngkoa iaon Amerika. Ma ana taeka are kangai bwa, ask what your country can do for you, ask what you can do for your country. I taku bwa N na kabotoa au maroro, Honourable Speaker, iaon te koaua aio. Ao kangai raoiroi ana taetae ni Kiribati. Te titiraki n abam bwa tera ae na karaoia ibukim. Ma bon titirakiniko bwa tera ae ko na karaoia ibukin abam. I taku bwa e rangi ni mataata kanoan te kantaninga aio. Ao ti na taraira bwa tera tabera moa man te tautaeka, man ana itera te tautaeka ibukiia te botannaomata. Ao tao ti na katurua ara maroro iaon taben ami botaki ni mwakuri teuana ae tabena te karekemwane. Ao tao iaon te naan maroro aika a tia n nako. Ao e aki toki n tataekinaki te koaua are akea ami mwane. E aki tau ami mwane. Ma tao ti na bon titiraki te Honourable Speaker bwa ngke arona bwa akea te mwane, e na uotaki te manga kataumwane aio nakon te auti aei? Ke? Bwa ngke arona bwa akea te mwane, Honourable Speaker, e na aki oti matan te manga kataumwane aio inanon te auti aei. Bwa are akea te mwane. Ao e aera bwa ti na manga uota mai te manga kataumwane bwa e na kabwatia te auti aei? Iai te mwane, Honourable Speaker. Ao anne bukina ae e manga uotaki te kataumwane. Ao are bon arona, Honourable Speaker, bwa are n taai tabetai e kona ni bure te kataratara. Ngaia are ngkana e bure te kataratara e na manga uotaki te kataumwane bwa e na kabwatia te auti. Ma te titiraki ngaia, e aera ngkai e uotaki nako mai? Te koaua ae bon akea te mwane. I taku bwa akea te mwane. Ao ti na tairaki tara taben, ao ti a tara moa taben te tautaeka rinanon ami botaki ni mwakuri are taben te karekemwane ae te M4. Ao ti taneiai n waaki ma ngke I uringa tao uoua tenua te ririki n nako. Ti bon waaki, ti katea kanga te berita, te pledge bwa ti na iangoia bwa e na aki kerikaaki manga ana karekemwane te M4 i aan 200 te mirion. Tera ae riki, Honourable Speaker? E koro nanon anne. Ai tenua te ririki ngkai ae ti a bwaina te mwaiti ae 200 te mirion. Ao e raka riki aona. Te kerake anne. Ao te kakamwakuri anne. Bwa e aki manga kerikaaki te kataumwane are te taneiai ni biribiri i manin te iraua, e a rao tataekinana. Ma ti a taua ngkai bwa e na aki manga kei i aan 200. Ao ti tabe ni mwakuria Ao ni mwanekaia rake te Honourable Speaker bwa are anne moana. Ti tabe n iangoia tera ara moan mwaneka ae ti na karokoira iai. Ti taua moa te karekemwane bwa e na aki manga bwaka i aan 2. 3, ai 3 te tai reken aio ae raka iaona. N te katau mwane n te ririki aio ao ti a karokoa 220. Ti a tabe ni kakekerakea, Honourable Speaker. Tiaki nanona bwa anne tokira. Ti tabe ni waaki rake. Ma are iai kanganga ae ti na bon aitara ma ngaia baenikai bwa are tiaki bwaai ake ti karaoi ngkai ao a riki naba n te tai ae waako, Honourable Speaker. Are ti na kataia ni kaoka nanon aomata bwa e koaua ana kamwakuri aio ni kaeti mwanemwane ake a tei ibukiia ana botannaomata. Ao e eti bwa are inanon te katau mwane aio e a rin te tibwaia ara botannaomata bwa ai tiaki ti te tautaeka ana services nako ae mwanenaki. Bwa e a rin nako bwaai aikai, te mwane ni kara, te mwane n aki mwakuri, te mwane n arei te disability ke te mwane ni mwakuri. Ao akanne bwaai aika a kaota aron te korakoran ana marurung te tautaeka ni kaetai ma tiaki nanona bwa ngke ti taua ikai bwa ti na taua 200, ti aki bon tataua naba, ti tabe ni mwanekaia rake, Honourable Speaker. Ao ti a tabe ni mwakuri rinanon ara JV partners bwa ti nang karokoira nakon te kantaninga are ti nang bon akawa ara ika. Ma are ti na kona ni waekoa ni karokoira n aio ngkana ti reitaki ma raora ni mwakuri bwa i tinaniku. Are iai te konabwai aio irouia ao iai naba te market share are a tia n reke irouia. Ti anne angana ae ti na karokoira iai. Ao anganna are ti a tabe ni mwanekaia rake te Honourable Speaker. E aera ngkai ti mwanekaira rake moa iaon te akawakin ara ika? Bwa are ti na karokoira nakon te kantaninga are mwanen ara ika ae rereke man ara mara teuana tabun te birion. Ao anne ae ti a mwanekaira rake. Ngaia are ao e aki toki n taekinaki n taai nako bwa akea ara mwane, ti aki kakamwakuri. Ao aikai taian kakaewe nako, ti aki katuai nako bwa are ti butimwaea ao n ongo ni kanna bwa kakaewe nako nakoira bwa tiaki ti anne tokin ara kona. Ao ti na mwanekaia rake te Honourable Speaker nakon ae ti taekinna. Ao ti kukurei n taekinna bwa ti a tia n taetae ni berita n taai aika nako bwa e na aki manga bwaka te katau mwane, te karekemwane anne. E na tiku n 200, e na aki manga kerikaaki. Ao ti na tabe ni kakaraka ni katoa riki n tarakin te waaki ake ti tabe ni barongai. Bwa tera waaki ae ti barongai te Honourable Speaker? E na uringaki bwa te waaki aio tiaki ti Kiribati ti ngaia ngkana ti na tara aron ara karekemwane man te ika ae te ingimea ao te ati. Bwa are te ika ae te ingimea ao te ati e tautaekanaki ao e taraaki irouia aba aika mwaiti. Are aikai moa aba ae ti na aitara ma ngaia. Ti na kataia ni karekea te boraraoi are ngaira aban te Betebeke ke Kiribati e na korakoraki tibwana mai ikai. Ao inanon taian kauntaeka aika mwaiti, Honourable Speaker, e raka ana roo Amerika man 40 nakon 60 te mirion. Ti a manga kaina ara marawa ngkai nakoia aban te Betebeke, te FSMA, bwa are ti aki kukurei n te boo ae a bwaina ngkai ae 4000. Tera ae riki? Ti kaina ngkai te Gilbert Group. Ao tera ae riki? Kaibuke ake kambana ake a mena ngkoa iroura ake a kitanira nakon rin nako ae a manga bane n oki. Ao akanne bwaai aika ti aitara ma ngaai moa bwa ti na bane ni moan kaeti arora. Tiaki ti inanon ara marawa ma ti na kaeti arora ma aban tinaniku ake a kaon ara marawa. Ti na kaeti arora ma bon raora inanon te Betebeke. Ao ti na manga kaeti naba arora ma aba ake ti raraoma ngkai iaon te botaki are aranaki bwa te PNA. Ao akanne ae a bane ni waaki, Honourable Speaker. Ao ti nangi tabe ngkai man rakan ngkai butimwaean ana marawa Kiribati are e a raka ngkai te roo n akawa n te FSMA are man 4000, a bane ni bwainaki ngkai 6000. Ti kantaninga te raka n te karekemwane man te FSMA nakon boong ma ririki aika imwaira. Te USA anne e a tia n raka. Ao akanne bwaai aika ti tabe ni karikorikoi ao ni mwakuri. Iai riki are imwina are karokoan ara ika n ukinibwaiaki nako tinaniku, karaoakin ara ika i bon iaon abara. Ae a tabe ni waaki, Honourable Speaker. Ma are koaua are tiaki te bwai are ngaia e a bon roko naba ni bwaro n te tai ae waeko. Bwa are teutana imwin teutana ma te titiraki ti mwakuri. Ao ti tabe ni karokoira nakon te kantaninga are ti a tia n taekinna. Ao anne ngaia are e karika te irakewe te Honourable Speaker, ao a na aki boboto naba iroura naakai ngkana a taekina te karekemwane ao ti a manga teirake naba. Bwa are bon anne e koaua tibwangara. Ao anne te kakaewe nako nakoira. Ma te titiraki, iai ae matu, iai ae aki kakamwakuri? E kakamwakuri ami tautaeka aio ni kaitarai ana kabanemwane ao e na kekeiaki ni kaitarai kabanemwane aikai irarikin riki bwa are a tuai bane n waaki bwaai ni kabane. Iai anne iaoni kawaina are te manganese n uota tera riki. Are tiaki nanona bwa a nang boni bane n waaki naba n te tai ae waekoa ma te titiraki, ti na kekeiaki ni kaitarai kabanemwane aika a kakawaki ibukiia ara botannaomata. Ao teuana te botaki ni mwakuri ae e kekeiaki n taai nako, ami botaki ni mwakuri ae te M4. N ikotaki ma taani mwakuri ake a bane ni mena inanon te botaki ni mwakuri aio. Ao anne ngkanne kaekaan te titiraki are tera ae ko na karaoia ibukin abam. I karabwaia ara taani mwakuri ni kabane bwa a kekeiaki ni kakoroa nanon te kantaninga anne. Ti a titirakinira ngkanne te botannaomata. Ao ngkoe ara botannaomata, tera ae ko na karaoia ibukin abam? Iai tibwangara n te tabo ma nako n ikoi, n tikoni aro ni kabane. Ao n aron ae e taekinaki tao iai ribooti ae a tia ni kangai ma ni kangai ma ngaira aika te botannaomata ti rangi bon teimatoa naba ni kakaraoa aio. Ai bon akea tabera nakon te tautaeka. E kakawaki aio, Honourable Speaker, bwa ti a riai ni kaungai ara botannaomata bwa te tautaeka aia bwai. Ana mwane te tautaeka, aia mwane. Aroia n rakorako ao n tikotiko inanon mwengaia bon titebo naba ae a na karaoia nakon te tautaeka are e karekea man te tautaeka. Ma a nang aki taraaki tao itera aikai bwa a nangi manga maiuaki, a nangi manga riki bwa boni maiuia. E aki tau te mwaiti ae anganaki, Honourable Speaker. Ao e eti ae kaokira nakon te kantaninga are te toka ma ara toro ake teniman. Iai are e anganaki iraua, e anganaki nakon tauna. Iai are e anganaki nakon kamwakuria. Tera n tokin te tai te rongorongo, te Honourable Speaker? Teuare kamwakura te bwai aio e anganaki te kakabwaiaaki. Ngaia are tao e koaua ae ti a riai ngkanne ni kaungaia ara botannaomata bwa tera tabeia ae kakawaki ae a na karaoia nakon te tautaeka. Ti nang kataneiai ma te kantaninga aio bwa e bon aki tau te mwaiti ae ti anganiia ma a na tara te mwaiti aio bwa katean waeia. N tarai riki itera anne e a tia n tei katoto n aron ae e a tia n taekinaki, ai tikiraoi raan. Ma tiaki nanona bwa ti nang kabonganai aikai bwa ngaia e bwaka, e bane n te bwaa n ongora. Ke tao tera, ti na kabonganai raoi bwaai aikai bwa ni katei arora ma ara utu. Ti taku bwa a tia ni bane n tei katoto ae e a tia n taekinaki. Ao I taku bwa ara bwai ni kaungaia ara botannaomata bwa ti na manga kaungaia nakon te kantaninga aio. Ao anne ngkanne kanga tabera aika kakaokoro te tautaeka nakoia ana botannaomata ao te botannaomata nakon te tautaeka. Ti a bon riai ni manga tarai aikai bwa are bon aikai tabera ni kabane. Akanne itera tabeua ake I teirake iai ni kan anga teutana au maroro iaon te bira ni manga kateimwane aio, ao I taku bwa e kakawaki tiaki ibukina bwa e na kabaneaki n te aro n te kaeka ma are bon ibukiia ara botannaomata. Ma ngkai a manga moan kataumwaneaki aio, manga bon ti a kairiia ma te bubuti nakoia ara botannaomata bwa a bon riai naba ni karaoa tabeia ae kakawaki nakon ana bwai te tautaeka. Tiaki ti man te bwai, ma bon ana bwai, ana buoka ni kabane te tautaeka ake a tia n anganaki. Ao a na kantaningaia bwa man bwaai ake a tia ni buokaki iai mairoun te tautaeka, a na riai ni manga kauai te booti, te intin, tera riki. Bwa are karekean bwaai aikai tiaki bwaai aika a boraoi. Ao e kekeiaki te tautaeka n taai nako ni kaitarai kainnano aikai. Ngkoe te botannaomata ko na manga riai ni karaoa tabem n tararuai raoi bwaai aikai bwa a aonga ni manga bongana ao ni manena ao ni manga riki uaia nakoia te roro ngkai ao are e na roko. Ao koaua ti a karabwa maroro ni kabane. Ti a karabwa boutokakin te bira aio ma ara itera ae kaitaraira. Ao boni ngaira ni kabane. A boni kakawaki ma te titiraki are kangai bwa e bure aron manga uotakin te kataumwane nakon te auti aei, I taku bwa akea burena. Bwa are n te tai teuana ma teuana a na boni kona n otinako bwaai aika kakaokoro. Tao are bon taian kataumwane. Ngaia ti taku ngaira bwa e tau ngkai, ngaia e manga aki tau. Ao tera arona, ti na manga uotia nakon te auti aio. Ao I a motikia riki ao ni manga kaoka riki te koaua are e tia n taekinna te rita, te tia kairiri temanna mai Amerika are tera ae I kona ni karaoia ibukin abau. N nang bon titirakinai bwa tera ae I kona ni karaoia ibukin abau. Ma N na aki titirakina abau bwa tera ae N na karaoia. Ko rabwa Honourable Speaker, I a katuka. Ko rabwa te Minita. Are bon tia maroro are imwina ngkanne bon te tia tei temanna ae karineaki mai Noto, Honourable Reita Taiaromi. Te tia tei. Ko rabwa te Honourable Speaker. Ao imwain ae N na kaumaroro ni boutoka naba te manga katau mwane aei, ao I a bon reitai ma te raun tia tei, bon te Beretitenti, kaain abara ae te natin Onotoa. Kamauriko te Speaker, kaain am taibora, Kauoman ni Beretitenti, Minita, Ritan te kaitara, taan tei, taan ongora, n aran ara Uea ma Aua Iesu Kristo, ao kam na bane ni mauri. Ao e koaua te Honourable Speaker, imwain ae N na kanakoa oin au maroro iaon te manga katau mwane aei ao boni kukurei n teirake n anga au boutoka ma kaain au abamwakoro i aan noran riaina te Honourable Speaker, ibukina aika I nori kakawakina n aron ae ti a tia n noria bwa iai te manga katau mwane ibukin tao aia mwane ngke kanga a aki mwakuri. Iai naba rakan te riti n aron ae kanga e mwaneweia te Minita n te Lands. Ao iai naba kakatekena teuana bwa e nangi ni kaunga naba te rabwata, te Leadership Commission. Ae kanga I taku bwa bon te rabwata ae e na rangi ni kaungaki ibukin babarongaan ke kanakoraoan te waaki ni kairiri iaon abara ae Kiribati. E koaua te Honourable Speaker, e bon reke nanou bwa N na mwanewea teutana ana taeka ara Tia Reirei ae Iesu Kristo are e taku bwa kam ata, kam angania natimi baika raraoi ke, kam ata te kan angania natimi baika raraoi. Ngkana e butiko natim te ika ao ko bon kona n anganna te naeta. Ao anne kanga I taku bwa kakateken te manga katau mwane aei. Ke, kanga e anga are e a tia n nora tangiroan iai te botannaomata. E aki kuba ao e aki bwerengaki bwa tao ai tibwa iraua te namwakaina imwin te katau mwane ae e a tia ni bati. Ao anne te nano. Te Honourable Speaker, ae I taku bwa e karekea kateirakeu bwa I nora te nano ni butimwaea nanon te botannaomata. E ninikoria ni manga tabeka ana manga katau mwane n aron ae ti noria n te tai aei. Ao e koaua te Honourable Speaker, I tabe n anga iai naba au taratara iaon te bwai ae te manga katau, te katau mwane. Ti a tia naba n iriiri katau mwane n taai aika nako, bon inanon ministry ao project ake ti mwakuri iai. Ao kanga e koaua e reke iroura are kanga ti tangiria bwa kanga ti anganaki te ririki. Ke? Ao e kuri kakamaaku manga tabekana. Ke? Ke tao manga, kanga ko na manga iangoia bwa ko na manga bubuti riki inanon waakin te waaki. Ma ibukina bwa e ninikoria ara tautaeka ibukin nanon, ke tao ibukin kainanon te botannaomata, ao e aki kuba. Ke, n aron ae ti noria, e a tabeka naba kainanon raoi te botannaomata. Ae I taku bwa e na manga kaitara manga kanoan ana waaki ibukin kakoroan tibwangana inanon te ririki aei, te Honourable Speaker. Ngaia anne kanga e kateirake kanga te banna. Ae I taku bwa aio te banna ae e nang toki te tauaninne, kanga te kan rabakau ao te kan wanawana, ke bwa te katau mwane e na bon riai n ririki, ao I taku bwa e nang toki, te Honourable Speaker, bwa e nang riai te waaki n tobwa raoi kainanon te botannaomata n te tai teuana, te tai teuana. Bwa ngkana ti taumatoai aekakin koaua ma aekakin rabakau aikai, te Honourable Speaker, I taku bwa ngaia ngkanne anne e nang kaekaki n ningai ana kainnano te I-Kiribati. E nang tangiroa inanon te maan ae iraua riki ma iraua te namwakaina. Ngaia I taku bwa aio te banna ae I taku, te Honourable Speaker, bwa e kateirake iai bwa N na boutoka iai te manga katau mwane aei. Bwa e a tau te aekakin iango arei. E a tau te katorotoro nakon te manga katau mwane. E a tau. Bon anne irou. N na boutokaia bwa e kaeka raoi kainanon te I-Kiribati. Ngaia anne, te Honourable Speaker, I taku bwa kanga kakateken te manga katau mwane aei irou. Are I tei naba iai ma au botannaomata ni boutokaia bwa e na manga bon karaua nanon te botannaomata Bwa e na aki manga tataninga ni karokoa e manga bane te ririki aei, ao e manga tibwa tabekaki tao inanon tautaeka ae boou, a manga tibwa kaekaki aekakin bubutiia ikai. Ke? Ngaia anne teuana Ronabo Speaker, I taku bwa kanga e nangi ni kakateke te manga katau mwane aei. Bwa ibukina anne teuana Ronabo Speaker. Teuana, ibukin te rabwata ae te Leadership Commission. Ao I taku bwa anne te rabwata teuana ae I taku bwa e kaotia te tautaeka aei bwa e aki maaku. E boutoka te rabwata ae tabe ma te bwai ae te corruption ma te waaki ni kairiri ae aki raoiroi. Ao e anga te mwane ao e kaotia nakon te I-Kiribati bwa e boutoka te rabwata aei bwa e na strong te rabwata aio. E na matoatoa iaon ana koaua nakoia taani kairiri iaon abara ae Kiribati. I taku bwa anne kakateken teuana naba te Honourable Speaker, te manga katau mwane aio. Ngkana ti nora te rabwata anne e boutokaaki. Ao te rabwata ae nangi ni kakawaki bwa e tarataraira ngaira aika ti tekateka ni mwaneaba ni maungatabu aio bwa ti uara arora nakoia ara botannaomata aika a tia n onimakinira bwa a rokora ikai teuana Honourable Speaker, ti anganaki te mwiokoaki ao te onimakinaki mairouia te botannaomata. Ao te rabwata aio I taku bwa e nangi ni kakawaki ibukina bwa e na kona kanga n tirobaea arom ngke ti a kairiri. Ao e na irekereke ma te botannaomata n ana irongorongo ma baikara are e na kona kanga ni kaeta aron kawain te tia kairiri inanon te tai teuana ma te tai teuana. Ae ngaia anne bukina teuana Honourable Speaker ae I nang teirake iai bwa I bon kakoaua raoi bwa te tautaeka iai nanona ibukin te botannaomata n anganna ke are e tangiria ke e bubuti te ika ao e aki anganna te maata ke aran are e taku Iesu ae bon te karianako i buakoia taan reirei ni kabane. Ana taeka matai, te anganiia baika raraoi natimi. Ke? Ao anne te bwai ae nang kakateke teuana Honourable Speaker. Ao I taku bwa akanne man au maroro ao I nora riaina ao I nora nanou ma au botannaomata bwa ti riai ni kaota ara boutoka nakoia naake a tia ni maraki kaburoroia aia iango. Bwa ara bure ngkana tao e tibwa nako te, ma aio bon netina bwa e karakora karaoa te manga katau mwane ao e bon rangi ni korakora. Ko na bon rotaki iai bwa are ko na boni kabanea korakoram, karaua raoi ni mentereia bwa e na uaana ke e eti ke e kanga. Ke n aron naba taai akekei ti a tia naba n rinanon naba te aekaki ni maraki n atu aikai. Ae ko karaua ni mentereia bwa te man hour ma teraana ma teraana ke ae e na kona ni kawa te activity ao te kaoti arei ao tera. Baikanne aika ti a tia n rinanoi e kaokoro ngkanne ma aio. Aio e a bon tangiroa naba te ningabong, e aki kona n toki te tangiroa. Anne i rarikin aikai teuana Honourable Speaker. Ao iai ngkanne tao a bon tia ni mwaneweaki ke iaon te preschool ke a tuai naba n ra tao n itiaki aroia naba iaon aba Uabumwakoro ao Notoa, ae naba aika a tibu naba n tangiroa. Ke tao e raoiroi are bon anne bon kanoan te tai are e bon rinanoaki. Are karabwan te tautaeka bwa e boni ibuobuoki aona ti mwakuria ae e na ataia ae e na manga tia inanon taina. Ai uara naba ma are I a bon tia ni kawenei nakon te kauoman. Ao man akanne teuana Honourable Speaker, ao I a kaitaua te kauoman ma ana taan rabakau ke ake a tia ni kona n anganira te tai aei, te boki ae uarereke ibukin te kainnanoan te nati ni Kiribati, Naimakin, Nakoraorae, Banaba, te aono n Raina ao aio Notoa. Ao ko rarabwa teuana Honourable Speaker, I taku bwa e na tekeraoi te waaki iroun te kauoman ma ana koraki ao bon ara tautaeka aio ae ngaira ni kabane. Ao I toki ikai. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ao ngkai kanga I tara te tai ao ti tabo ma e a bon uarereke te tai. N na butiia te tia tei are e na maroro imwin aio. Kanga ti a iangoia e aki rare, e aki tokitoki am maroro, ao ko bon waaki nako, waaki nako am maroro ni karokoa am tai. Ai are, I a kamotirawa te auti ni karokoa te 2 n te bwakantaai. Ai a motirawa moa te auti.